Ассаламу алайкум. Де дика дойла массеран. Тахана вайна 11-гӀа сентябрь 2024-гӀа шо ду, вайн 6 сахьт 2 минот Берлинера хенца аьлла вайн, 17 сахьт 2 минот Джохар-гӀалара хенца аьлла. Ша вега а марша вогӀийла. Тахана ле, вай стрим как даиман вай ма яра. Бех ма билла, цхьа 2 минот тӀаьхьа виса юха. Стрим ма вай YouTube тӀехь ю, канал Reality. И TikTok чохь ю Аслан Арцуев. Тахана лера сайн стрим название, цӀе. Аса «Шок. Кадыров вывел миллиарды долларов и готовит побег в Иорданию» аьлла ю вай тахана стрим, нохчийн маттахь ю. Нохчийчохь веги, фашистский руснехь веги, цара комментарий ма язъе, лайк ма хӀоттае, яржа ма е. КхидӀа болчара усиленно тӀетаӀбе болх бохуш дац. Ну, вай дӀадуьйлушехьа, вай дӀадуьйлушехьа. Приветствую, привет. У нас сегодня стрим, к сожалению, для некоторых на чеченском языке, поэтому завтра будет на русском обязательно. ДӀадуьйлушехьа Генеральный штаб Вооружённых сил Украины. Церан хаам, церан сообщение йовзуьйтур ю ас шуна. 1140 муьжги лазийна вийна ву дӀаяханчу суткехь. Шиъ танк ю вайна, 13 боевой бронированный машен ю вайна, 56 артиллерийский система ю вайна, шиъ РСЗО, цхьаъ антиаиркрафт, 57 БПЛА, 58 автомобильной техники, ялх спецтехники. Слава Украине! Слава ЗСУ! Да, у меня параллельный стрим в YouTube и здесь в TikTok. Так, Михаил, сделайте тезисно видео на 20 минут, пожалуйста, на русском. Ну, не обещаю, Михаил, не обещаю. Не обещаю. Ну, в принципе, потом завтра будет на русском языке, можете зайти, послушать. Это и многое другое мы будем обсуждать. Такс. Иштта хьал ду Украинехь. ТӀаккха кхин а довзийта дезаш ду Украинехь, Курский областехь гӀазкхий муьжги чӀогӀа тӀетаьӀна, цхьацца украинчий потеряш, цхьацца латтахь доккхуш, цхьа движение дика шорлуш бу, цигахь тӀом а дика дӀабуьйцуш бу иза. Дика бохург ду, боккха хуьлуш бу бохург ду. Иштта хьал ду, одновременно с этим, оцунна царна, вада кечлуш ву ша вега шайн меттиг кечбеш. ТӀаккха Иорданехь, хӀинца вай таханлера темех лаьцна, юха кхин а юьйцур ю вай иза, цхьа жимма хьалха еш. Иорданехьа Мирза Касем Булат бохуш. Хьалха 120 шо хьалха дӀабахана болу нохчашах ву иза цигахь, депутат а ву иза, хилла ву парламент депутат. ХӀинца хоржуш, хӀинца а харжам юкъахь хилла иза, ша юха а харжийта. ХӀинца чекх ца ваьллачух тера ду иза суна, хӀинца билггал ца хаьа. Но депутат, неприкосновенность йолуш, Иорданехь хьал цхьацца хӀиттина, муха ду церан и хьал цигахь долу аьлла. ТӀаккха цигахь долу хьал кегий къаьмнашна парламент чохь луш меттиг ю. Иза и цу къоман представитель ву, и цу цига Ӏаш долу къаьмнаш, цигахь черкеш бу, цигахь нохчий бу. ТӀаккха маса меттиг ю, ши меттиг ю моьтту суна, нохчий ю цигахь, ши гӀант, ши мандат. Цхьаъ черкеш ю, или наоборот, может, я путаю, потому что алсам къам дерг нохчий дукха бу цигахь, черкеш мел бу. Суна цхьа уьш кӀезиг боцучух тера ду цигахь. ТӀаккха иза бохург хӀун ду? ХӀинца и кхаж таса тесна, и накъост, хӀинца ас вийцина волу Мирза Касем Булат бохуш верг. Иза ша цхьа миллиардер ву, ша чӀогӀа вехаш саг ву, иза важа бохуш, Россия, Москва Ӏийна саг ву иза. Иза держатель общака ву аьлла хета суна, Касем бохуш верг, и Мирза бохуш верг. И хьан цӀа вирзина, ши Иордани дӀавирзина, цигахь депутат баллотироваться дан хьаьжжа иза. Царна кхаж тосуш дин къам ца хуьлу, а именно и къам дуй, оцу хӀора къомера, и валахь нохчи къомера валахь, нохчаш тосу цунна кхаж, черкеш валахь, черкеш тосу цунна кхаж шайчунна. Ца чекх ца ваьллачух тера ду-кх и накъост, и Мирза Касем бохуш верг. Массо а агӀо шен меттигаш нисъеш бу, Кадыровара, клан Кадырова, бовда, дебовла. Да, дукха долу ахча цара лелош дерг, дукха дерг деза, хууш, и биткоинаш олуш цхьа электронный ахча ду, цуьнга олу и отследить ца дало, хӀара ду, важа ду бохуш ду, иза суна со ца теша, отследить ца дало аьлла. Потому что интернет чохь мел дерг интернет, хӀара ша йолу интернет Америкехь кхоьллина ю иза, создать дина ю иза, тӀаккха пачхьалкхано лелош а ю иза. Эр ду-кх вай иштта, Америкехь. ТӀаккха кху чохь вай мел язъеш дерг, вай мел олуш дерг, эзар шарашкахь, бӀе шарашкахь дуьсур ду, точно так же дуьсур ду оцу биткоинашах дерг, кхин дерг а уьш отслеживать ца йо боху уьш, ца яло боху уьш, цхьацца хӀумаш ца далуш хир ду цигахь шифровать деш. Ну, гучу ца йолуш, след ца юьсуш, цхьа хӀума ца дуьсу, цундела иза гучудер ду. Иштта кхин а хьалха, ас хьалха дийцина дара иза, информаци ю, Кадыровара лаьмнашкахь деши, бриллианташ, алмазаш, цхьацца шайн деши, в основном деши, лаьттах доьллина. Хьан хетарехьа, тӀом беш хенахь шайна, тӀом беш, хӀунда аьлча Кадыров ша вадахьа, шен доьзал дебаккхахьа, цуьнан убийцаш бу шорта кечбина. Оцу убийцаша вайн цӀахь дестабилизаци йийр ю, шайн новкъа верг вуйр а ву, теракт йийр ю, кхин а дийр ду, важа а дийр ду. Цундела Иорданехь болу нахе, Иорданехь долу Ӏедале, нахе, цигахь болчаьрга дӀаала, тхо нохчий дуй, тхо ас нохчашкара дукхах болу нохчий, и ойла йолуш хир бу шуна, тхо дайа а дайана. Вообще, муха ду хаьий шуна? 120 шо сов иштта герга дӀабахана бу-кх цига дӀабаханарш. Уьш цига дӀабоьлхуш хенахь, оцу гӀаскхаша хьийза а бина, оцу гӀаскхаша байа а байана. Короче, массо а агӀо уничтожать бина. Шайн динна, шайн синоша лардеш, маьрша баха, шайн безаш болу, шайн мохк бита а битина. Оцу гӀаскхашна кӀелахь ца Ӏе дӀабахана бу уьш, тӀаккха церан тӀаьхье уггара а чӀогӀа муьжгашна а, гӀаскхашна а дуьхьал хила езаш ю-кх, шайн дай лоруш уьш балахь. ХӀунда аьлча церан дай оццул хало лайна, цу хенахь уьш дӀабоьлхуш хенахь, хала хан а хилла иза. Боккха тӀом, кавказско-чеченский, русско-кавказский тӀом, русско-чеченский тӀом уже дӀабаьлла хилла, 100 шо хилла и тӀом боьду. Уже 150 шо дӀабаьлла хилла и тӀом. Амма вайн чу са деаний, вай да дуьтуш ца хилла гӀаскхаш. Дальше кхин уничтожать деш. 2 миллион нохчашха 120 эзар. 120 тысяч. Представить делаешь? 6 процент бекхи адам ца дуьсуш. 6 процент тӀе охьадаьлла. Почти дӀадаьлла-кх вай къам фактически цу хенахь. Иштта хало гина, оццул ницкъ хилла. И шадерг а царна хьалха церан гергара нах дӀабаханчеран. Церан гергара нах вай а, вай диснарш ду, вай гергара нах бу цара байинарш. Цундела тхо шайн паччахьиг Иорданехь болчарна со хазахь, шайн хуучо дӀатоха царех. Шайн паччахьиг, шайн Абдаллах вуй церан король, цуьнга дӀаала, тхо дайа а дойуш, тхо хьийза а деш, тхо адамаш а дац, тхо хӀума а яц, тхо, короче, дайа деза, даго деза, сийна цӀе хьаллато еза бохуш, хӀаллакдеш, хӀинца а тӀехь хӀаллакдеш, хӀинца а тӀехь дайа а дойуш. ХӀинца цхьа шо сов хьалха долийна ду Кадыровс. Шегара дуьйцуш дац цо иза, шен ФСБ-гара хьайогӀуш инструкци ю цуьнга, и дӀааьлла дезаш ву иза. Иза ша фактически ша ву и заложник. Шен коьртан, шен синан да вац иза. ГӀаскхий, украинчий вежарий бу, царна юкъахь барт беш нохчийн къам использовать дан деза бохуш. Окху сан YouTube канал тӀехь ю и видео чу йиллина. Иштта вай хӀаллакдойтуш, хӀинца юха а хӀаллакдан, юха а доладеш, хӀаллакдечара совцийна а дац, хӀинца юха а кхин а чӀогӀа хӀаллакдан доладеш ду цара. Цундела дӀаала, дӀакхайкхада лаьара суна. И нах зударшка, берашка тхан вайх гӀуллакх дац, ша непосредственно болх а беш, преступленеш ца йинехь дуй, ахчанаш лечкъадеш, нах бойуш, кхидерг деш, непосредственно ша ца динехь, берий вай дийца гӀуллакх ца хилла цкъа а нохчийн Ӏедалехь. Цундела, бакъдерг дийцича, чӀиран вен вийна, нохчийн кӀант а вийна, ваша а вийна, куьйга бехке воцуш а. Цундела иштта хӀума ду, и нийса ду аьлла ца боху аса, нийса дац иза, иза дан мегаш дац, амма Кадыров ша цига дӀа а веана, цига вахийна, пластически операци йина, я кхидина, я просто къайлаваьлла, дӀалечкъина хӀума дац цо. Нохчийн къоман хазна санна зе дина вогӀуш ву шуна и вагӀахь, хоуьйлу-кх шуна, дӀахоуьйлу-кх шуна дац. Иштта хӀума ду, тхо тхайна динарг дуьтур долуш дац шуна, тхо шу санна долу нохчий ду, шу тхо санна долу нохчий ду, тӀаккха шуна тхан дог-ойла йовза еза, вай и дуьтур долуш дац, дита йиш йолуш дац, дитахь нохчий дац. Иштта хӀума ду. Не потому, что цхьа цӀий деза тхуна, я цхьа къеза ду тхо, я цхьа юкъаӀотта лаьа тхуна, я кхин дан, цундела дац. Кхин и ца дайта, кхин нохчийн къоман юкъахь иштта нах ца бовлийта, навеки вечные, навеки вечные точка хӀотто безаш бу цигахь. Кхин цкъа а нохчашна юкъахь, нохчийн къоман ямарт саг вер воцуш, наказать бан беза, гайта а гойтуш, история дӀа а тоьхна массарна а, кхел йина, пожизненно чу а воьллина, чохь вало веза. Иштта хӀума ду. ТӀаккха цхьа жимма комментареш юьйш, дальше доьлху вай тӀе дац. Такс, собар дилаш. Марша вогӀийла, Карфаген, Делера салам, маршалла хуьлда хьуна. Салам всем свободным людям, салам, Аслан, баркалла, Эд, салам, дорогой, приветствую тебя. Так. Иштта хӀумаш ду, собар дилаш, хӀунда. Так, так, так. Так, так, так. Селан Сомар, ас юьйш Сомар цул хьалха дара иза. Вай юьйш хилла йолу Декларация суверенитета Чечено-Ингушской Республики. И полный яцара ас ешшаг. ХӀунда аьлча полный ца карийнера суна цу тӀехь. Цундела ас ю тӀехь отдельно язйинера ю иза, иза дӀахаийта лаьара суна. ТӀаккха цхьа хӀума ду, тахана 11-гӀа сентябрь ду. 11-гӀа сентябрь 2001-чу шарахь, в 2001 году, гӀазкхийн ГРУ-но, гӀазкхийн ФСБ-но кечбина ГРУ сотрудникаш, арабский террористаш кечбина, смертникаш. Шаьш цхьа чӀогӀа дика болх бо, Делан шен дуьхьа Американ нападение йо шаьш аьлла. Обычно маьрша нах чохь болу цӀенош дохийна, небоскребаш вайн ма кеманаш хьа а лаьцна, и кеманаш цӀенош чу а тоьхна. 3000 герга саг вийра цара цу хенахь. И бахьана долуш Америка Афганистане чу яхара, цунах бахьана хилла. Цу тӀехьа лаьтташ ерг Россия хилла. Россия. Иза гӀазкхийн депутат хилла волуш, вовзаш волуш, вес йолуш, ду-кх вай цунах, Константин Боровой бохуш. Цхьа депутат ву-кх иза, короче, бизнесмен олу цунах, депутат, то есть. Цо дийцина ду, и цуьнга тӀевеана, и хилли 2001-чу шарахь, и хилли 11 сентября. Иза хӀинца 99-й годехь цӀенош лелхийтина гӀазкхаша, вайна и бехк тӀе а биллина, шайн гӀазкхий байа а байина, гӀазкхийн спецслужбаш, по закону и нах ларбан безаш йолу спецслужбаша, шаьш шайн нах байа а байина, вай дина аьлла, вайна тӀелетара уьш. Уьш тӀелетанчу хенахь, хӀинца вай хӀара Запада а бехке йо, аса а йо хӀара бехке, Запада а йо бехке, кхеран бехк бан а бу дуккха хӀуманна тӀехь. Амма массо а хӀума кхана кечдеш, нисдеш, кхеран законаш дойуш, кхеран правилаш йойуш болу дела, гӀазкхаша Кхана юхабовла меттиг хир болуш, оьцуш верг эца а оьцу, кхеро веш верг, шантажировать веш верг шантажировать во. Амма хӀума ша верг эца ма ца лой, ша верг воккхалуш а вац, особенно кху Западе. Цундела гӀаскхаша иштта хӀума нисдо аьлла гӀерта со. 99-й года цӀенош делайтан вайн тӀе летара уьш, тӀаккха и тӀом дӀабуьйцуш бацара церан. Оццал вай хьал тиш долуш а, оццал гӀо долуш а, Западно, в первую очередь, Американо, Американ ма дуй, тӀелатар динарг. Американо, вайн дуьхьал ца йолар Америка. Вай хӀинца Америка аьлча, тоже цхьацца болчарна цхьа государство ю иза, туда-сюда, тӀаккха государствонца вай там сема хила деза, лардала деза аьлла. Сема хила деза, лардала деза, только просто государство яц Америка, Англи. Уьш ша дуьнен чохьа полностью хӀара дуьне, почти хӀара ша долу, не почти, ша долу дуьне, полностью уже дӀалаьцна пачхьалкхаш ю кхиш. Мореш, океанаш дӀалоцуш бу цара, полностью мореш, океанаш, дукха йолу территория вай мореш, океан, мореш, океан, хӀорданаш бу, хиш ду. ТӀаккха цундела и Америка бохуш долу хӀума, цхьа государство ю иза, тӀаккха иза цуьнца иштий, вуштий ца бохуша, вай хӀун дан деза? ХӀара дуьнен чохь система ю иза. Оцу система кхета а кхетта цу система, и система Ӏама а йина, цу юкъа даха дезаш ду вай. Потому что тӀаккха бен вай на равных ловза, тӀаккха вай обижать дийр дац, вонючий русняно дуй. И руснех кхоьруш шайн са дала долуш ю Россия, вайна геноцид йина йолу Россия кхоьруш ю. ТӀаккха цара хӀун дина? И Америка тӀетовжийта, и тӀетовжуш яцара царна, вай хӀаллакдеш хенахь. Вайна цхьа чкъаьхьа де гӀо деш яцара иза, ну, тӀетовжуш яцара. Дуккха а дика хӀума а долар вай, и вай, конечно же, гӀо динехь дика дара, амма ша государство юьйцу шуна. Цхьа веана волу Билл Клинтонца делла долу кредит Россияна ца дуьйцу ас, хотя иза йоккха преступление яра цо вай къоман дуьхьа йинарг. Не просто даже финансовое преступление. Иза цу гӀаскхашна елла добро яра, иза ахча ца деллехьарий даже, да, давай аьллехьарий, уже гӀаскхашна куьйгаш хьадоссу цара шайна луург дан. Плюс цара динарг вайна оцу Америкех дог доккхуш, оцу Америко лелош дерг аьшпаш хеташ, лицемерий хеташ, цу ша шена цу Америко йина, цу Америко аьлча, цу Билл Клинтоно, цу веана волу президентано йина, вай репутаци хӀаллакъеш йина удар яра. ТӀаккха хӀара ша йолу система, мировой система англо-американский хилча, вай оьгӀаз дахана Билл Клинтоно шен президент валий, шен личный корыстный интерес, шен государственный корыстный интерес, личный шен хӀума преследовать деш, цо вай дӀаделла. Всё, мне нужно там отдать на откуп, на откуп России вай дӀаделла. Цу хенахь буьйцуш тӀом бара Югославия. Оцу Югославия гӀаьскхи юкъа ца гӀертарг. ТӀаккха Билл Клинтонан победа яккха езара цигахь Югославия. И цо победа яьккхинчул тӀаьхьа тӀаккха следующий раз президент воллуре, кхин а хуьлуре, любой ценой яккха йиш яра. Россия цу юкъе гӀоьртинера, яккхалуш яцара. Цундела мы оказались разменной монетой для демократов Билла Клинтона, демократической партии представлять еш вара Клинтон и семья. Иштта и хӀума хилла. ТӀаккха цундела оцу хӀуманах кхета а кхетта, дальше жить надо, дальше нужно развиваться. Ну, помнить, тахана цхьа администраци ечу цо цхьаъ дуьйцур ду, важа администраци ечу цо важа дуьйцур ду. Иза дицдан ца деза, иза хаа деза. ТӀаккха юха воху со, Билл Клинтонца Американо, и цу вайна уже Джордж Буш ву, 2001 года президент хаьржинчу, Джордж Буш ву, и цӀенош цара дугӀеш хенахь. Иза и тӀом бола а белла, уже ши шо герга тӀом боьдуш а болуша, Американо тӀе ца товш, ца могуьйтуш полностью уничтожить дан вай дӀахьакха, потому что президент президент ву, и диъ шо даьлча дӀавоьду, а цигахь спецслужбаш ю, арми ю, НАТО ю, государство иштта хуьлуш ма юй. Президент, он, да, важный человек ву, чӀогӀа оьшуш саг ву иза, шадерг ду иза, но и всего лишь цхьа саг бен вац иза, иза деа шарахь бен хуьлуш вац. Ну, шолгӀа харжахь, бархӀ шарахь. А ша глубинное государство олу цунах. Чурани долу хьал. И глубинное государство всю жизнь патриоташ бу уьш, политикаш санна, аьшпаш са бац цаьрца, цӀена шайн гӀуллакх хьадеш болу, военный хуьлийла, спецслужбаш хуьлийла, иштта лаьтташ хьал хуьлу церан. ТӀаккха Путино аьлла бара цхьана совещанехь, иштта Американо вайна гӀо а ца до, Американо тӀе ца товжа, нохчий къарлуш бац, тӀаккха вайга толам баккхалуш бац, не можем мы, короче, их победить никак аьлча. Это недолго будет, аьлла бара. Америка будет за нас. Дукха хан яьлли, 11 сентября 2001 года, 2001 шарахь, цӀеношна кеманаш чу туьйра, цӀенош чу туьйра, кхечанхьа а туьйра. ТӀаккха Америко тӀом объявить бина Афганистанехь, мила вара, Усама бен Ладен ву, и хьалло шайна элира. Талибаш, я и вара цигахь, иза мила вара ца хаьа вайна, гӀаьскхи агент вуй, цхьа шеко яц сан цунна. Но гӀаьскхашца контактехь хилла-кх иза, и цӀенош чу тухуш, болх беш хилла. Ну, в любом случае, Американо тӀом болийра-кх, хьало элира вукхара шаьш, хьа ца ло элира талибаш. Я хьа ца ло элира, я хьа ца ло аьлла элира, короче, чӀогӀа ошибочно долийна хӀума дара иза, чу а бахана 20 шарахь цига дира, и лаьттара уьш. Талибаш хӀинца кхинаш бу, американцаш царна гергарло дезаш бу. Ну, короче, иштта тӀом хиларх цунах. Со хӀун ала гӀерта, оцу гӀаьскхаша дийр доцуш, ца деш хӀума дац, вай хӀаллакдай, вай къардай. Вай цӀахь хӀинца юха онкологи, юха йоккха вспышка ю боху, юха чӀогӀа нах цомгуш хила буьйлабелла. ТӀаккха вай олу, иштта онкологи ю, туда-сюда, аьлча, тӀаккха цхьаццаволчара олу, не, не, иза-м нерваш стресс йолу дела ду иза. Да, конечно, нерваш стресс хилча хуьлуш ю иза, но оццул массово раз аьлла хьаллеташ хуьлуш яц иза. ТӀаккха ю раз аьлла лагӀа а елла дӀаелла иза, юха хӀинца юха раз аьлла хьаллета иза. А иза маца хуьлуш ду? Жимма вай цхьа паргӀат а девлла, цхьа вай дуьхьало ца еш, паргӀат-м вай ца девлла, дуьхьало ца еш вай гӀаьскхашна цхьа тихо, тишина, штиль хӀоьттинчу хенахь, лагӀло и рак, лагӀа и гуш ду-кх вайна. А вай сопротивление еш, цхьа движение йолаеллачу хенахь, тӀаккха и рак хуьлу, потому что оцу онкологи, ну, и онкологи йоцург дукха ду цигахь, больничкахь нах бойуш бу, сийна цӀе ю Нохчийчохь ерг. Оцу онкологино, и цхьа саг цомгуш хилчу хенахь, ша долу ахча и ша волу саги цу сагана тӀаьхьа волу. И тован, цунна дарба дан, хӀунда аьлча нахе таронаш яц, тӀаккха ша верг хийца а луш, рогӀан ахча вовшах а деш, иштта хӀума леладо, ерг дӀа а юхкуш. Иза доккха зе ду хуьлуш дерг. Саг просто валар-м, вилла дӀаваьлча, иштта доккха зе ца хуьлу иза, если чисто зе вай лаьрча. Саг валар-м цуьнан мах а бац, иза деза хӀума ду, доккха хӀума ду. Амма если исходить из финансового состояния, то и цомгуш хилла, и цунна тӀехь и дарба леладан, иза яккхий расходаш хуьлу, молханаш лело, ну, хӀума дукха иза дац. А хӀинца юха а доладелла иза. А хӀунда доладелла, хӀунда аьлча хӀинца вай Нохчийчохь юха а цхьа движение, волнение йолаелла мегаш ю, Украине хӀинца дӀа а оьгӀаьчча нах бу, иштта бойуш бу-кх цара нах. ТӀетаьӀӀа нах бойуш бу-кх цара. ТӀетаьӀӀа нах кхачо гӀерташ, вай гӀелдан гӀерташ, ма хуьлу. ТӀаккха цхьа хӀума хезна суна, цхьаннара а ца хезна суна, масийттаннара хабар деана соьга, что оцу цӀахь оццул кхайкхадеш а, ас дуьйцушехь, ца хезаш а, ца гуш а хир бу тӀаккха. ЦӀахь болх а бац, кхин а бац, но это не оправдание, шен къоман дуьхьал тӀом бай, хӀинца Украине вахана тӀом бай, то же самое. Ахча делча, тӀаме оьгӀа боху. Хьо первый рядехь хир вац, второй рядехь хир ву, хьо хӀинца контракт подписать дича, хьуна миллион ло, 800 тысяч ло, 800 эзар ло, я 1 миллион, ах миллион ло, бохуш, иштта и хӀумаш а дуьйцуша, и нах хьалагулбеш бу. Хьо уже контракт подписать дина, герз хьо буьйна доьллачул тӀаьхьа, хьо второй, третий, пятый лини тӀехь хир ву бохург, иза бакъ дац шуна, первый царна ханна-м хила мега, цул тӀаьхьа Алаудинов цига виса мега шуна, второй, третий, пятый лини тӀехь. А шу чу кхуьссур долуш ду шуна. Более того, вай Нохчийчохьа йоккха движение яла мегаш ю шуна. И герз буьйна а доьллан, оцу гӀаскхашца юххе а хӀоьттан, Украинан дуьхьал топ кхоьссинарг вуй, и ша верг а уголовно преследовать ван, уничтожить ван кийчам беш бу шуна. Уьш бойур болуш, чубуьхкур болуш, луьйцур болуш бу шуна. Цундела юха тӀаккха а дайшка, наношка, гергарчу нахе массаьрга а аьлла аьлла суна. Массаьрга а шайн Делан даш и шайн бераш совцадахьараш. ма эгӀийтахьара аша. Ахчанах эгӀа а белла, и нах бохк ма боккхара, церан синош, церан вахар, дахар, оцу гӀазкхашна хьалхара, цара луш йолу и 2 копейка бахьанехь, миллион и делча, 10 эзар евро герга бен ахча дац иза. ХӀумма а яц иза. И хӀумма а йоций, ара а дойла, и буьйна а дуьхьалан, и ара а дойла, шу дохка дуьйладелча шуна хуур ду. Цунах я цӀийно а ца дало, цунах я цхьа машен эцало-кх цунах. Цу нахана гергахь машен, тӀаккха хьайн саг вала а валийтан, и эца, гӀазкхаша Россия мел ю хьалагуллина, шел бичча бомбаш, уьш яйитар бохуша, нохчий байита, хӀаллакбайта йиш яц. ТӀаккха юха цхьа кхаъ тоже хӀинца уже оцу арми юкъе баханчарна. Массарна а хезар дац, и арми боьлхучарна а ца хаза мега, тӀаккха дӀадуьйцу-кх аса дац, может быть, аша цхьаьнниг дӀатухур ду и хезчара. ХӀинца и «Хочу жить» бохуш цхьа программа ю оцу Украинехь, цига сдаваться дан. И аса айса кхайкхам бина, дуккхуза кхайкхам бина аса, цу украинчу дуьйцург цхьа дош ду, уьш царех тешам бу моьттуш. Сдаваться ца дича-м, шу дойр дац, шуна де дӀакхаьчча, я шаьш дайийта деза шу украинчуьнга, я сдаться дан деза шу. Цундела оцу «Хочу жить» хуьлийла цхьана агӀо шу дегӀа а дойла, шум дахьа, тоже окхунна тӀе гӀой, вукхунна тӀе гӀой, Закаевга шу гӀахьа, шу 100% залётно ду шуна, шуна 100% цунах проблемаш йийр ю шуна цо, потому что и Кремль тӀе болх беш ву, всю свою жизнь болх бина ву. ТӀаккха цу наха «Хочу жить» шаьш дахча, полностью массо а агӀо ларлахьара шу, цу «Хочу жить»-ех а ма тешахьара шу. Потому что СБУ ю, цара ю обменять вийр ву, хӀуъа лелийр ду. ХӀуъа лелийр ду. Самый надёжный способ, шу бакъала дегӀа долу гӀешлахь, соьца хьан связи довлахьа, шуна цхьа проблема соьций ю, аса «Хочу жить»-иций. Шаьш дегӀа дойла хьуна, Аслан, тхуна хӀара ю хьуна, хӀара ю хьуна, со кхузахь ву хьуна, аьлла, аша соьга хьаолий. Цул тӀаьхьа шуна украинчу тешам бехк бийр боцуш агӀо. Цу украинчуьнга аса Асланега дӀааьлла, аша аьллачарний, цара уьш ларлур бу шуна, царна а вевзаш шуна со. Цундела шайца воций хаьа царна дац, со за справедливость хир вуй, шай къарлур воций, они тоже это уже поняли, дац. Цундела оцу хӀуманах чӀогӀа лардала дезаш ду шуна. ХӀунда аьлча оцу СБУ-ну тешам бехк бина шуна, дуккха а тешам бехканаш бина шуна. Цигахь и батальон шайха Мансура хила болу, цу юкъина болу нахана санкцеш йира шуна цара тӀом балале. Делан къинхетамца политика юкъехь дац шаьш, цхьана хӀуманна юкъе дац аьлла, и говза дуьххьара дуьйна дахь шай и позици хьа а лаьцна, хьабаккхар бахьана долуш, и вай добровольцы цигара, ну, и тӀом болабелча, дӀа бисара кхуьйсуш дац, хотя массо а агӀо уьш арабаха хьуьйсура шуна. Шайна тӀехӀиттина гӀо дан баьхкина болу нахана и дира шуна цара. Кхийди шу? Шай чисто, шай Дела шен дуьхьа, добровольно дӀа а бахана. Цигахь къахьоьгуш болу нахана дац. Оцу бахьанаш хьийзадеш, кхидерг деш, важа дерг деш. Цундела, цундела иштта хӀума ду шуна, и хаа дийш ду шуна. Так, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам, Мабав. Так, собар дела, бан юрун цхьа минот ца хууш дитайн. Аса хьоьга личку написать можно, личку ма язден соьга, соьга WhatsApp тӀе язден, сан WhatsApp номер йон, первый видео тӀехь закреплённый йон, цу TikTok чохь йон, массана йон, лички чу язича отвечать нагахь ца деш нислон, потому что дуккха а цхьа разный нах хуьлу суна, муьлш бу ца хууш. Цундела соьца связи волург лечкъий, кхийрий уьш дац. Со гӀаскхашца вац, аса гӀаскхашка цхьа хӀума дӀа а эр дац, цхьаннига а эр дац, ма ала аьлларг сайга дац. Шу преступление Европехь я суна дуьхьал, я кхечунна дуьхьал ягӀетташ дац, и шу ягӀетташ ду аьлла, соьца связи долу. Хьал цхьаъ вара-кх, нах байа гӀерташ связи вара. И санна дацахь, хьан связи долу сайна хууш дерг, сай правозащитный организаци. Сай хӀинца тхан организацехь болх беш сага вац, ша вига дӀаваьккхина ву. Со цхьаъ бен вац, пока тхан ассоциацехь. Цундела, ну, в любом случае, вай правозащитный, вай далуш дерг гӀо дийр ду-кх вай. Мегар ду тӀаккха дальше комментарийш виш вай шу. ХӀаъ, Ӏимран, суна гира Трампи, Харриси, Камали дебаташ гира суна. Победа Украины цара ца алара, цхьана хӀуманах кхета деза вай хӀинца, ну, сомнение ю шуна, сомнение. Цара шадерг а ца дуьйцу, политика, шадерг дуьйцуш волу политик, и политик вац. Шадерг а дуьйцуш верг. ТӀаккха Путине ядерное оружие ю, ю иза. Цо и то ца тоьхна, шена юхатоха кхоьруш, пока тухуш Ӏаш вац. ХӀинца это не конец, Курск хьаяьккхина, это ещё не конец бохуш Ӏаш ву иза. ХӀинца шен дерг дӀа ца даьлла бохуш, сатуьйсуш Ӏаш ву иза. ТӀаккха хӀинца, например, Шольц волавелла, Путине царна мир ян еза, ну, там, мирные инициативы ю, договариваться дан деза, хӀара дан деза, важа дан деза бохуш. Американо хӀинца явно Путин дӀахьакха веза, бомбанаш тоха еза ца олу. И хӀунда ца олуш ду, и хӀунда ца деш ду? Шайна тохарна кхоьруш. Шайна тохарна кхоьруш. Цундела луш ю и хала герз а, бакъдерг, Украина тешам боцу дела а ду и хала луш и герз. Плюс шайна и тохарна кхоьруш бу. Цундела вай шадерг а, цара мел бохуш дерг а за чистую монету хьалаца ца деза, мы должны смотреть не на то, что говорят политики, политикаш дуьйцург, хотя цара дуьйцург ладогӀа деза, конечно же, особенно президенту дуьйцург. Президенту олург чӀогӀа важно ду. А мы должны думать, цара хӀун действияш ю предпринимать. Оцу дуьнен чохь, наверное, историяхь цкъа оццул ницкъ гулбина бац-кх Россияна дуьхьал. За всю человеческую историю, юй, Второй мировой, Третий мировой, Десятый мировой болуш тӀамаш юкъахь. Оццул цхьана метте гул а белла, цхьана пачхьалкхана тӀелата кечбелли, царна зен дан кечбелли, инзаре боккха болх бина. Да, Трамп веача, цо, может быть, иштта хьийзадеш, вуьшта хьийзадеш, кӀаддеш хӀума дан мега. Но Украине гӀуллакх тишдолуьйтур дац. Потому что Украина эшна бохург, Америко ша эшна бохург ду иза. Потому что Америко тӀелаьцна иза шена. Американо, Англино, цара тӀелаьцна ду иза. Всё, Россия должна проиграть, Украина должна победить аьлла, дӀакхайкхийна ду иза. Иштта хир долуш ду иза. А то, что цара дуьйцург, чтобы кхана лама Путиница берш а шайна дуьхьал ца баха, кхаж тосучу хенахь. И политический играш ду аьлла хета суна иза. Но цхьана Трампо ван а веана деа шарна, уже диъ шо хилла цуьнан, кхин диъ шо бен цуьнан хила йиш яц, мел чӀогӀа ваха. Цо ван а веана, всё, короче, Россия чӀогӀа дика ю, санкцеш дӀа а йоху, там, победа а ца йоху Украино алахь, Американа на 100 лет зе ду цо деш дерг. Репутаци, ну, почти на ноль охьаяьлла цо. И цо жизни дийр дац. В жизни цуьнга дойтур дац иза. Понимаете? Цундела иштта хета-кх суна, дац, сан мнение ю иза, суна хьагарехь, ничего плохого. Трамп цига вагӀа, Байден цига вагӀа, Камала Харрис цига ягӀа, цигахь милла цига вагӀа, ситуаци хийцалур йолуш. Даже Путин Ӏа а веана цига дӀахӀотто, Россица дерг дӀадаьлла ду. Россица дерг, Дала мукъалахь, террористическая банда ФСБ-ций дӀадаьлла ду. КГБ СССР-ций. Я не знаю, это возможно, цхьа сказка санна хӀума хир ду иза. Но иза хила дезаш хӀума ду. Дала мукъалахь, именно КГБ-ца, Россица дерг, капитуляци цара йина шуна. ХӀинца цара и хьа ца дуьйцу, со уверен ву-кх церан, да, полностью Путино ца йина и капитуляци. Путинан гондахь болчара и Курска а чубахийтина шуна уьш. Цхьацца хӀумаш дӀалуш ю шуна. Цуьнан гондахь берш а, Путинан гондахь берш а ма бу чӀогӀа власть йолуш. Путин ничего, ша дика контролировать деш ма вац, цуьнан йоккха аппарат ма ю. Мила вара иза, и мекъаш дерг цуьнан, и пресс-секретарь? Песков. Пескови, Мискови, уьш ша берш миллиардераш бу, мультимиллионераш бу, церан шорта таронаш ю, тӀаккха они себе завоёвывают свободу. Дуров хьавалар, Курск хьаялар, и тоже цхьацца военныйчаьрца сдавать деш, иштта ситуация хийца суна. Потом уже полностью разброд ю церан, кхерабеш я царна цхьа моттийта дуьйцуш дац иза, боккъала а оцу ЦРУ нах дӀаоьхуш, дӀаоьхуш, генералаш, полковникаш, майораш бу боху ФСБ, очереди хӀиттина. Соьге, соьге, короче, со хьеха ма велаш, дӀадирзинчул тӀаьхьа, со цхьа хӀума де, соьгара оьшуш долу накъосталла, со дакийча ву шуна бохуш. Очереди ЦРУ-на, Американа, Англина лаьтташ бу боху. Цундела дӀаяьлла, система дӀаяьлла, и шадерг а дӀадаьлла. Но цхьана юкъанна маллалур ю иза, дӀаэр ю иза, суд ца яхьа, юха гучуер ю. Вот А цунна ойла. А то, что уьш кхин цкъа, ну, кхин цкъа бохург дац, но хӀинца окху моменте, окху заманахь, цхьа тхо ас сой, тхо чӀогӀа дуй бохуш хир бац. Юкъахь хир бу отмороженныйш уже юхабовла йиш йоцуш, шайн нах байъина, уже Американа зенаш дина, и цӀенош догӀина 11-го, кхин дуккха хир бу царна юкъахь. И разные убийцаш. Но в основном уже шавега кхета а кхета, задний етташ бу-кх уьш. Причём ФСБ ша бехк яц, ша дерш военныйнаш бу и динарш бохуш. Путин ву, военный бу, нохчий бу. Кадыровчех плавно юха нохчий ма хуьлий. И, короче, иштта хьал ду-кх цигахь дерг. Иштта хета-кх суна. Когда им вопрос задал, в прямом два раза повторил: «Хотите победу закончить?» Трамп не ответил, а сказал, что хочет войну закончить, то же самое хотит. Да, да, уьш ларлуш бу аьлла хета суна. Америко и победа Украины, и дӀа ца дерза, Америки авторитет 50% автоматически дӀайолуш ю-кх. Сверхдержаве, великий державе йолчуьра сразу же дӀайолуш ю-кх Америка. Представьте, цара мел ахча вложить дина не только Украины чу, шайн военный комплекс чу, шайн авторитет, шайн цӀе ларъеш, Америка санна шен репутаци цӀе ларъеш. Язъял Америка буьйо ю, ву ю, бо, яздан дуьйлал шу, шу сразу же долларш дел напечатать, сразу же, например, тхьавису. Любой хӀуманна тӀехь Америка шен репутаци, шен хӀума чӀогӀа лардеш хьайогӀуш ю, цундела великий ю, цундела мощный ю, цундела чӀогӀа ю. Цундела и цхьа система, цхьа государство яц иза. Это мировая система, мировой система. И мировой система вай Ӏама йина, цу юкъе дахана, цу юкъехь вайн меттиг яккха езаш ду-кх вай. И задача ю-кх вайн. Нас ждут великие дела, братья и сёстры. Величайшие нас ждут дела. Боккха болх бу шуна. И вай, и пачхьалкх кхоьллинчу дуьйна дӀа, инзаре даккхий хӀумаш деш, хьадогӀуш ду-кх вай. И оццул йолу Россияна дуьхьал тӀемаш беш, эшеш, и пачхьалкх дӀахӀоттадеш, величайшее дело дара шуна, государство дӀахӀоттаде. И кхета а кхетта, и интеллектуалаш бу, и хьекъал долу нах, кхета а кхетта, и ма хан, и зама нисъелла, и нах гулла а белла цара гӀарчӀ аьлла пачхьалкх бух, гӀарчӀ аьлла охьабиллина дӀахӀоттаде. Цул тӀаьхьа къонахаш арабой гӀарчӀ аьлла лечаш гайтар, дин къомо гайтар. Дац. ХӀинца дальше новый этап ю развития. Всегда хир а ду, истори чекхйолуш яц. Дика ду цу истори. Цхьа хӀума дӀа а хӀоьттина, всё, хӀинца дӀадаьллийра, олийла цӀа а дац. А тӀаккха пачхьалкх дӀахӀоттича, и ларъеш къонахий беза, вай государство демократический ма ю, то есть народовластие, къоман пачхьалкх ду бохург ду иза. Народовластие, демократия олий, кхара бегӀдеш хӀума дуьйцу иза. А на самом деле безграмотный нах бен олийла дац иза. Демократия бохург народовластие, власть народа бохург ду иза. Къомехь ду и. Къам ду главныйнаг. Ни король, ни падишах, ни там амир, там третий, десятый. Уьш дӀа ца бовлуш болуш диктаторш бу уьш, пожизненно охьаховший Ӏаш болу. ТӀаккха шен берийн я шена везачун, шена луучун дӀа а луш. Дац пачхьалкх. Демократия иштта яц. Пришёл на 5 лет, ушёл. А внутри работает государство. Система, военная система, полицейская система, спецслужбистская система. Цара иштта шайн болх бо. Всю свою жизнь, уьш патриоташ болуш, пахать дан дезаш бу на государство. Бер дӀабовллалц, шайн государство ларъеш, шен опыт, шен кегийчаьрга дӀа а луш. Ӏама а беш, керланаш тӀебогӀуш берш, Ӏама а беш, иштта дӀабаха безаш бу уьш. То же самое касается политической стороны. Кхаа декъе екъалуш ма ю государство, демократический государство. Цхьана саги кара ца яхийта дина ду иза. Вай тахана дукха къахьегна дуьнено, къаьмнаш кху дуьнен чохь, окху хӀуманна тӀе бахка гӀерташ. Иза дика а яц и демократи, дуккха а минусаш ду цуьнан. Но къоме хотта, къоме, къам ду цигахь решать деш дерг. Гой шу, Америка кхолла чӀогӀа йолушехь, Байдене иза герза а туху, цхьаъ волу, важа, ну, короче, къаьда ду-кх цигахь. Жизнь кипит. Бу настоящая борьба ю-кх цигахь за власть. Там, ну, в рамках закона, да, цхьацца киллер вала ма волу, сумасшедшийнаг волу, кхин волу. Ну, по большому счёту, вовшен байа а ца бойуш, вовшен теракташ ца еш, подрываш ца еш, конкурировать деш бу-кх уьш цигахь. Иза оцу тӀе дахка дезар ду вай. Это тоже культура, политическая культура кхио иза. ТӀаккха иза судебный цхьа система ю. Кхаа декъе екъалуш ю государство. Силовая, исполнительная, олу цунах, законодательная и судебная. Плюс журналисташ а бу, как четвёртая власть лалуш бу уьш. Ну, уьш чаще всего оцу исполнительный спецслужбашца уьйр йолуш хуьлу уьш, шайн спецслужбашца. Но спецслужбе задача хӀун ю, хӀинца дуьнен чохь йолу любой спецслужбе, полицейский, политический, полиция ю-кх иза. Шпион хьалаца, политик верг, кхин верг, депутат верг, президент верг, кхин верг, предатель ца валийта. Шпионажи, и хӀумаш леладан. Шен государство, конституци, строй и ларъеш, пачхьалкх ларъеш, и система ю церан. Цуьнан бакъо яц, ша волу политик завербовать вина, и дӀаала, хӀара де, важа де бохуш, хӀинца ФСБ-но лелош дерг. Потому что ша ФСБ ю Россия. Россия ФСБ, ФСБ это Россия. Видишь же? Цундела иштта ю-кх церан система. Государство кхаа декъе екъаелча, оцу кхаа декъе хӀораммо шен-шен дакъа лардан дезаш ду. Судебный, суд абсолютно независимо хила йиш ю. Полностью, 100% независимо хила йиш ю суд. Кхин цхьа а кхин хуьлийла а доцуш. Депутаташ, уьш независимо хила. Военный, спецслужбаш, муьлш бу уьш, полицейскиш, уьш а независимо хила безаш бу. Ну, шайн устав, шайн законца хила безаш бу уьш, как и суд, как и депутаты, шаберш а. Но они вне политики. Например, армехь вообще политики йийца йиш яц. Понимаете? Ты не можешь сказать, что армия, так, я теперь хочу стать там коммунистом или исламистом, или третьим, десятым. Хьайна тӀера погонаш охьа а яхий, цу арми юкъера ара а валий, тӀаккха йийца политика. Политика юкъе гӀо тӀаккха, депутат хила, президент хила, кхин а хила, министр хила, и так далее, и так далее. Ну, иштта ду-кх хьал. Так. Я думаю, что именно он туда часто. Ага, хорошо. Синагога вещает на чеченском. Ты бы свою еврейскую лысину прикрыл бы. Понятно. ХӀара гӀазкхи чӀогӀа жуьгташна реза бац, тӀаккха цхьацца берш а бац жуьгташна реза. ХӀуман дац. Так, да. Ой, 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 ой. Шу хӀун дан гӀерта, хӀун дан гӀерта шу? Салам, сердцеед Осетии, салам. Сердцеед, салам из Осетии, баьхчо яздина. Я чеченский не знаю, но вижу, человек этот не в себе. Сталин волуш хенахь нах чубухкуш расстреливать беш, 10 шарш, 15 шарш, 20 шарш хенаш етташ хилла. ТӀаккха хӀинца мила вара иза, Пастернак бохуш, цхьа писатель вара ма, и вара ма, чух со иза. ТӀаккха цунна кхел еш хилла. Ну, шайн цхьа собрание йина, коммунисташ дов деш хилла-кх цунна, цо антисоветский цхьа дуьйцу аьлла. ТӀаккха хӀун олу аьлча, цхьаммо, я, по-моему, Пастернак хуьлуьйту-кх. Я его не читал, но осуждаю, бара боху цо. Йиша-м ца еш ас, ну, ша реза вац цунна, короче. Цунна хӀокхо боху, нохчийн мотт-м ца хаьа суна иза, ну, иза цо дуьйцург лардан дац боху. Так. Так. Мокрый Джек. Ну, я не знаю, у нас стрим на чеченском, поэтому завтра задавай свой вопрос. Так, звука нет. Где нет звука? Артёмс боху, Путин мах alles richtig. Nein, Артём. Nein. Scheiße, Путин, да. Массарна хуй, ма бакел, массарна хуй. Ахмат Силас. Да, Ахмат Силас. И бакъ ду, Ахмат Силас де. Так. Ши нохчи Ахмат Силас юкъера чувоьллина боху, муьжгаш спровоцировать бина, община «Северный человек» бохуш йолу. И Апти бохуш волу, цхьа прорусский цхьа деятель ву, реза вац боху. И нах бац, и хьалабойлуш Кадыров хуьлийла, Алаудинов хуьлийла, уьш шайга хьааьлла йолу приказ кхочуш ца дича бовлуш нах бац, уьш полностью гӀазкхийн подчинение нах бу уьш. Цара хӀинца доладеш провокаци ю вайн дуьхьал. Провокаци йолаеш хилча, возглавить ян еза иза. Шина агӀо шайн карахь хир йолуш. Лечкъош берш, бойуш берш простой нах бу, а хӀорш хьаькамаш бу, хӀорш чӀогӀа нах бу аьлла. Цундела тахана Апти Алаудинов хуьлийла, кхечара хуьлийла, вайна провокаци еш, юха вайна тӀехӀуьттуш, вайна гӀо дохуш, нохчийн къам хьийзадой бохуш, и къамелаш а долийр ду цара. ХӀинца Украинехь КГБшникаш муха долийна, ФСБ дика яций, ФСБ иштта ю, вуьшта ю бохуш. Вот иштта цара а дуьйцур ду. Рамзан Кадыров ву ша цкъа бераш хьийза а ца дина, тӀемалоша цкъа цхьаьннга хӀума а ца аьлла, ша тӀом бинарг тӀом бина ву, туда-сюда бохуш, къамел деш ма вуй. ХӀинццалца я за рулём, хӀун динарг, ша кхин саг а вац, дер ду, важа ду бахарг, хӀинца уже нохчийн къам сийлахь ду, дика а ду, хӀинца кадыровцаш бац, шаберш чеченаш бу бохуш, и дуьйцуш ду. Потому что Кадыровара юкъе баьккхина уьш уничтожать бо, гӀазкхийн план йолуш бу. Бийр бац, лакхара лаьтташ берш, хӀорш бовдар бу Иордани, кхечанхьа шайн бовда гӀертачуьнга. А бойъан берш простой, цара ӀийгӀа а белла, цаьрга ши копейка южар яцара теша бохуш, тӀаьхьабойла лелларш буй, которых использовали. ДӀавало и де бохуш, да? Води, води. ДӀавало цхьа ахча хьадала дезаш ву, дӀавало дӀа вай ахча хьадала олу. Кхетий? Хьо дӀа а води, ахча хьаоьцу, хьуна цу тӀера ши копейка ло, хӀа, ши копейка хьуна ю хьуна олий. Хьуна елларг ши копейка ю, а ахча хьоьга хьаделларг шен чохь Ӏаш верг ма вуй, ничего себе бохуш, ойла еш Ӏаш. Соьгара ахча а даьккхина, хӀара варий веанарг, хьан важа-м карийр вац, важа-м порвать вийр ма вуй на 500 частей. Хьан валла эр ду. Хьан валла хьоьга дӀаделларий ахча цо, вымогать деш. Хьо цуьнца ву, хьо цуьнца декъа ву, хьуна ши копейка бен ца кхаьчча. Хьан валла меттиг аьлла, хьан тӀе озийр ву. Кхетий шу? Иштта дуккха а бу цу юкъахь нохчий шайна копейка веш, гонда хьийзаш дац, ва Ахмат силас, Рамзан милость бохуш дац. Иштта дийлаш бу. Туьха диъанчо хи мер ду аьлла, нохчийн кица ду. Цундела хьарам, не ахча хьаийдеш, нахана ницкъ беш, нах хьийза а беш, тахана Кадыровга шега хӀума далур дацара, и нах юххе ца йиттинехь, гондахь берш. Путиниг далур дацара, Кадыров ца хилла, Кадыровиг далур дацара, кхинаг ца хиллера. Иштта дӀа а хӀиттабеш, цара доккха зе ди вайна, бакъдерг дийча, боккъала а разочароваться дира ас дукхачу нахах. Боккъала а суна ца моьттара, суна ца моьттара, бакъдерг дийча. Оццал ледара хьойзар бу цхьаццаберш. Да. ХӀара дӀадер дац моьттуш, сатуьйсуш дара теша шу, я плевать дара шуна, я оццал оцу нохчийн къомах къа ца хетара шуна, я чекх са гинийра шуна цу къомах. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь, ша дега метта хӀуттур ду. Цхьа йилхина йолу цхьа нана, бекхам ца беш, цуьнан цхьа тӀадам бӀаьргах арабаьлла болу, цунах бекхам ца беш дуьсур дац. Дала мукъалахь, цхьа бобер дисина долу боберах чӀир ца уьйтуш, и нис ца деш, закон чу ве а ца вуьйш, чуволла пожизненно. Кхин цкъа а цу чуьра ара а вийр, без права вообще переписки, Сталин волуш санна, чу а ваьлла, одиночки чохь валлеш. Иштта дӀахаийта дуй, хам хаийта дохко, подумать дан, ойла ян хан хир йолуш шорта дуй, вехар волуш. Дала мукъалахь бекхам хир бу шуна. Дукха ца йисна шуна, Дала мукъалахь, сатуьйсу-кх вай. Дикане сатуьйсу-кх вай, Дала мукъалахь. Асан, тӀом ца беш, Нохчийчу маьрша ялур ю, дера ялур ю, Эскалибур. ТӀом вай ни в коем случае кхин Нохчийчохь, нохчийн латта тӀехь кхин хир болуш бац-кх. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. Вай шадерг дан деза-кх и тӀом ца хилийта. Шадерг вай дан дезаш ду-кх цу тӀехь, къахьега дезаш. Вай пачхьалкх дӀахӀотта дезаш яра, селхана Ӏаяц боху, дуьнен чохь мел боху цо, 5000 къам ду боху, 5000. 200 герга, 200 ца кхочуш, 196, 196 герга пачхьалкхаш бен яц ООН чохь. 5000 къаьмнашкахь. Оцу 200 пачхьалкхаш эксплуатировать беш бу дукха, 200 а яц цигам дукха еш. 50 пачхьалкх бен яц. Ну, цхьа ах хилийта йиш цаьрах. Цара кхин къаьмнаш иштта хьийзадеш, царна тӀехь таӀзар латтадеш, ницкъ латтабеш лаьтташ ду. ТӀаккха вай пачхьалкх дӀахӀотто еза. Иза уникальная возможность ю. Делан къинхетамца вайна йолу шанс ю иза. Вай гӀуллакх хилахь. Вай и гӀуллакх ца хилийта гӀерташ къахьоьгуш нах бу. Ичкерийчаш буй, шаьш чӀогӀа бусалба буй, массарел бусалба буй бохуш. И хӀумаш дуьйцуша, абсолютно нохчийн къомаца бала а боцуш, цу динца бала а боцуш, чисто шайн властий, ахчий дезаш лелаш нах бу. Дуккха цӀенаша а бу, ну, дукхахберш цӀена боцурш бу. Иза вайна хаа деза, довза деза. И хӀуманах вай кхета а кхетта. Вай дӀахӀуьттий, народовластие, демократия боху, и ду иза. Массара участие йиш ю иза. Вай участие ца йой, валлахӀи, цхьа хьа а веана, да, президент веттан, ва хӀара-м атта ма ду, хӀара-м са карахь ма ду шадерг аьлла. Иза дӀаволлур ву, Ӏедал шенаг дӀахӀотта, вай хӀара дай, важа дай бохуш. АхӀа. Вай массара участие йиш ду, цундела ду и народовластие. Къомехь ду боху. Каждому участие есть. Вай участие йой, хир бац шуна тӀом. Кхин вай тӀом бан бахьана дац шуна. Вай тӀом ца бан, вай чӀогӀа хила деза. Вай чӀогӀа хила деза. Суна хӀинца Израилехь йолу пример чӀогӀа дика хета-кх суна, например. Зуда, сага обязательно военный обязанный ду церан, массеран чохь герзаш ду церан, массо а герз тоха, любой герз лелой, тухий Ӏамеш бу уьш. Ша верг вац спецназ, ша верг вац иста, вуьшта, ну, разные профессияш ю. Зударий могут лоьраш, лечение еш, компьютер тӀехь, кхин хӀинца дронаш ю, дукха хӀума ма дуй, зударшка далуш а, зударш боьрша нахала дика деш а, дукха хӀумаш ду. ТӀаккха единый организм хуьлу цунах, хьо арми вахча, хьуна хьо санна нах го, хьо санна хьайн къомах бала, хьайн гражданаш, цу юкъе разный къомах нах хила йиш йолуш бу. Израильский армехь бу, Ӏарбой бу, друзаш бу, черкеш бу, дуккха тайп-тайпана нах бу цу юкъе. ТӀаккха иштта и государство дӀахӀоттича, тӀаккха цхьа барт хуьлу аьлла гӀерта со, когда хьуна гондахь верг ша верг а цхьа гӀуллакх деш бу, служить деш бу, и те хьуна и го, тӀаккха и хьуна гича, хьо цунах ваккхий а вий хьуна иза, чӀогӀа хета, хаза а хета, тӀаккха чӀогӀа тешаме хуьлу хьо, предатель ца хуьлу, кӀезиг хуьлу предательш. Иштта хӀума ду-кх, короче. ХӀинца жуьгташех ца беший, цхьа цумаш язъеш, цхьа шнареш хуьлу кху чохь, гӀаьскхашна бохка а белла, охьахевшина. Шайн къоман дуьхьал а ваьлла, цхьа жуьгти вийцийша, шайн къоман дуьхьал а ваьлла, гӀаьскхашна воккха а велла, шен къоман зен деш. А? Дийцийша? Жуьгти бу бохуш, притворяться а деш, гӀаьскхий бу Израилан дуьхьал. Но бакъ волу жуьгти вац, шен Израилан дуьхьал а ваьлла, Россияна тӀе а хӀоьттина, жуьгти бойур болуш, шен жуьгташна дуьхьал болх бийр болуш. Суна-м ца вовза иштаниг. Шуна вовзий? ТӀаккха цундела Шайга хьовса, гӀаскхашна дохка а делла дац, цхьанна цхьа ала гӀерташ ду шу. Вайна дуккха а Ӏама дезаш, дуккха а тӀаьхьакхиа дезаш хӀума ду шуна. Нам ещё очень, очень много надо сделать, дела. Собар делаш хуза. Ца ю кхуза это. Суна подаркаш елчарна баркалла аьлла шуна суна. Подаркаш итт суна хьатийсинарш буй, шуьга баркалла боху шуна ас. Цундела Дала мукъалахь вай Нохчийчохь кхин тӀом хир бац шуна. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь, цунна сатуьйсу-кх вай. Апти испугался бог, что те чеченцы, которые с ним вокруг, могут отвернуться от него из-за того, что русские арестовали этих двух кадыровцев. Это показывает им, какое место они занимают. Иштта дац иза. Иштта дац иза. ХӀинца обычно кхаьра шайн провокаци йолеш хенахь, со волчу а бохий, соьга яза а йой, сомнени а хьовсий, тӀаккха аса озвучить ма йой иза, тӀаккха шуна а хеза иза. Иза тоже информация дальше дӀайоьду. Да, дика яла, вон яла, вайн зийна яла, яц озвучить ма йой ас иза, сайга хьаешнарг дац. ТӀаккха иза раз олий дӀайоьду. ХӀинца сан кхетамехь уже ас ойла йина цу хӀуманна хьалха, хӀинца кхо дуьйцург хӀун ду? Апти кхера а велла, шен гондахь болу нохчашна, царех уьш нохчашна гӀо ца доккху аьлла, цундела гӀо доккхуш ву и боху. Буквально бутт ца баьлла-кх, цхьана пляже машинахь тӀе а ваьлла, цхьана шина нохчичо цхьа бага а йиттина, туьйхар ца туьйхар ца хаьа суна, ну, просто грубо къамелаш динийра-кх цара. И Апти Алаудинас, он немедленно извиниться, ва хӀун яда, мин яда динарг бара. Цундела хӀинца окхара соьга яздан доладара, хӀинца новый нийгаш ю, цкъа а соьга яздина нах а бац, чу а боху, яздан боху, суна уже гуш хуьлу, аха, хӀора шайн уже новый программа дӀайолош бу аша, дац. Цундела суна хьахетарехь, хӀинца Апти Алаудинов главный заступник чеченцев еш бу уьш. ХӀинца хьагарехь пока предварительно ду шуна ас боху. Уже цу тӀе дала деш ду кхара, типа, заступник. Ва хӀинца хьал и ши накъост извиняться дан бехк ма биллал цхьаъ хьагайтар-кх чохь, къинтӀера довла, я не виноват, не прав был туда-сюда, аьлла, цига вистхилийтар. Цунна ма ца дира цо гӀо. Оцу шинна цара бохуш хӀума а дацара, пляже машина тӀебаьккхинера уьш, и всё, вакха хьакхарша, уьш нохчий буй, уьш не русский буй хууша, кха цаьрга къамелаш ян буьйлабелара, а цара царна дуьхьало йира. Цхьа а кхин бехк бацара, вообще бытовой ерунда яра-кх иза, дац, тергал ца деш, дичча а долуш долу хӀума, о, цунах хаийна, потому что нохчий уьш болу дела. Цундела Аптес не то что нохчашна гӀо дийр дац, цхьанне чувоьллинарг, шен цхьа гергал вацахь, шен юххера цхьаъ вацахь, шайх цхьаъ вацахь. Цернаш хила ма мега уьш, хила, церан цу юкъахь берш. Байан Аптес нохчий. Кисан наркотикаш кхосса, ве, любой хӀума хьа а де бохуш, къамел дина Ӏаш Ӏийна саг ву-кх иза. Апти Алаудинов, военный милиционер волуш, замминистра внутренних дел волуш, Ӏийна волу. Так что, хӀинца Апти Алаудинов защитник ислама Кадыров ву вай, а хӀара защитник чеченцев валахь, ма тешалаш, дӀайолаеш ю шуна новый, постоянно иштта и дӀайолаеш, схемаш ю-кх церан, провокацияш ю-кх церан еш. Кийча хила деза. Вай нохчий цхьана хӀуманах кхета деза. ХӀара цхьа хан ю шуна, хӀара цхьа мур бу шуна. Шарахь дӀадала мегар, шина шарахь дӀадала мегар. Делан пайхамар да, шайн бераш и форма тӀе а оьху, цу юкъа ма дахийтахьара аша. И форма ерш хӀуъа дай цӀахь дисахьара шу. Валлахьи, биллахьи, яккхий проблемаш хир йолуш ма ю шуна. Нохчий чу а баьккхина, нохчий чохь просто дӀахьокхур болуш бу шуна и нах. Дуй? Сийна цӀе хир йолуш ю шуна. Уьш чу а кхуьссур бу шуна. Уьш кхача а бина, кхача а бина, иштта дегӀар шуна вай ара. Иштта ара дегӀар шуна. Тхан деда 18 шо кхаьччу хенахь, махка караваьлла. Цхьа дов Ӏоттаделла. Махка караваьлла. ЦӀа вацара, цӀа Ӏийна вацара. Дешна волуш, грамотный волуш, шиъ хилла образование, шиъ хилла образование йолуш, лела а лелла, и коммунистический идеяш, и хӀумаш бакъала цхьа бакъ а хетта, теша а тешна царех. Юха тӀом баьлча, тӀам тӀе а вахана, иза цуьнан ваша а, японский война тӀом беш, кхечанхьа тӀемаш беш, цуьнан воккхах волу ваша а, тхан деден ваша, тхан деда а, цу тӀам тӀехь лелла а болуш, цу тӀамехь лазийна Ӏуьллуш волуш, дӀавало, Казахстане дӀагӀо. Заслугаш йолуш, тӀемаш беш, лазийна а волуш, ден букъ болуш, ша дег долуш Ӏаш волу саг, ша болу зударий, бераш, баккхий нах ша берш бойуш, бага беш, сийна цӀе хьалалатеш, махкара баьхна. Вай миллион герга махка ваьккхина цара. Миллион герга махка ваьккхина. Инзаре дукха нах цигахь байа а байина. Ац муьлха бари Ӏам, цу чу озеро, цу чу нах, цу чу а кхуьйсуш. Ша а бина лаьтташ долу хи, ша бугӀа а беш, топ тухуш, хи чу кхуьйсуш. Гиний шуна ИГИЛ-о нах расстреливать беш, топ тухуш, хи чу кхуьйсуш, топ тухуш, хи чу кхуьйсуш. А? Хино, хи бугӀана а ю, хино чӀера, хино дех-сех додо дела, хи чу кхуьйсуш бу уьш. Цу хи чуьра, хӀинца суна бицбелле Ӏам, казиной Ӏам бацара иза, цунна юххе болу важа Ӏам. Цу чохь хӀинца хи ца молуш, цу хенахь цу гондахь Ӏийна болу нах а цига бисина бац уьш, цара шаберш почти байина. Хи а ца молуш, до сих пор лаьтташ бу-кх и вай, и Ӏам, вай лаьмнашкахь. Цара иштта нах байина. Цундела Деле пайхамар даш шаьш цу тӀаме дӀа а дахийтий, шайн цӀера зударий, бераш, баккхий нах шаьш ца буьтуш, шайн цӀа а Ӏай, шу цаьрца далахь а, шу Кадыров а, военный, Мудиров, шу муьлш а далахь а, шайн дайш, шайн наношна кхерам бу шуна тӀебогӀуш. Цаьрца Ӏайш, уьш ларбайш, тхан дуьхьа амаш кӀадда ца дура, хотя бы шайн дай-наной дуьхьа дайш иза. Иштта хӀума ду шуна вайн тӀекхочушдерг. ХӀинца доладелла дац шуна, хӀинца Украинехь тӀом, туда-сюда, НАТОца тӀом беш бу. Цхьа НАТОца тӀом беш бац шуна, хӀинца болабелла бац шуна. ХӀара хьал кинотеатр чохь, кино хьалха хенахь, цхьа йирала, цхьа короткометражный цхьа кинофильм гойтарх, кино йолаелли. И бен яц шуна юьйцуш, кино хӀинца йола а ца елла шуна. Кино хӀинца йолалур йолуш ю шуна. Вот-вот, хӀинца НАТО дӀайолалур ю шуна. Кхара яц-м боху иза, но кхара беш болу кийча-м, кхара хьагуш дерг, суна йолалур ю аьлла хета шуна. И дӀадолалахь тӀаккха молниеносно, сокрушительно, мощный удар хир ю шуна. За 48 часов одним десантным полком Грозный возьму, за 3 дня Киев возьму боху дуй, иза НАТО-но гойтур ду шуна и муха до. Хиъний шу? Сопротивляться а ца деш, шаьш эрна дай а ца дойуш, ни за что. А тӀайш ду дагӀаш. Валла до, доккха хӀума тӀекхочушдерг. Так. Уьш гӀаьскхий а бац хьалийцинарш. Суна гина, цу а вуьйцуш верг. Ну, тхан цхьа метка а ю, цӀийца хьацарца яьккхина бохуш цо къамел деш. Уьш гӀаьскхий бац. Тхо нохчий далахь а, тхан кхуза Россияхь метка бу, цӀийца яьккхинарг метка бохуш цхьа къамел деш ву иза. Уьш нохчий бу, буьйцуш берш. Масийттанахь бийцина бу уьш. Лата а летта, хьал цхьана йоӀан коча а бахана, цхьа хӀун яа динарг хир ю, йоӀан етта а йиттина, цхьа йоӀан тоьгӀа а ю, кӀантаршна етта а йиттина, цхьа хӀума дина боху цара цигахь. Бакъ ду дац, ца хаьа. Шаберг аьшпаш ма хуьлу, гӀаьскхашкара хьаболу. Цундела суна цунах дерг ца хаьа. Цундела хӀинца и переводить ца деш, хьайна дуьйцуш дерг. Дита и тема, и Апти вита, и шадерг дита, уьш муьлш бу обозначено, приблизительно со кхета ахь бохучунах, цу тӀехь сацадо вай иза, мегар дуй? Марша вогӀийла, Аслан Арцу, Делера салам-маршалла хуьлда USA Republican. US. Видно, что он читает, бо. Юьйш ву со, кхуза кечйина текст ю сан. Юьйш ву со, да, нисдо. Дела реза хуьлда, Саид, Дела реза хуьлда, массеран а бойла вай Дала аьтто. Ваша, кху чохь яздеш берш бац, ас просто кхаьрна бан ца тоьхна, просто хӀума доцу дела. Тролльш ю шуна уьш, фабрика ю шуна уьш, специально нах бу шуна охьаховшийна Ӏаш. Им говорят, вот и стрим ю, давайте туда, олий, хьа а боху. Уьш хӀума яц шуна, это простой нах бац шуна, шайн болх беш, фабрика троллей олуш цхьа хӀума ю-кх, гуллалой специально, ну, ахча а луш, лелабеш нах бу уьш, яздеш. Дукха берш. Цхьацца идиот хир ву кхайна вай. Тогда, получается, в этом году война закончится. И ца хаьа, Имран, хӀун хир ду. ТӀаккха гӀаьскхаша хӀун дийр ду, ца хаьа. Может, атомный бомба. ГӀаьскхаша шайн махкахь эккхийча а зе ду иза. Просто шайн махкахь хӀинца и Курчатовский, и Курской областехь йолу и атомный электростанция яц, хӀинца украинцаша эккхийта гӀертий, хӀарий, важий бохуш, къамелаш деш бу-кх уьш. Цара и цхьа Курчатовский атомный электростанция эккхийча уже йоккха катастрофа ю иза. Просто эккхийчарна бовлуш. Цундела пока ала йиш яц, дӀабер бу аьлла. Но Деле доьху вай, балийта, сех дӀабалийта. Всё. Ва алейкум ассалам, гражданин Ичкерии, марша вогӀийла. Израиль победит, боху Дима Храм. Израиль победил, Дима. Израиль победил. Асан, было бы интересно знать ваше мнение о политике Сары Вагенкнехт. Можно говорить на чеченском языке? Спасибо за разрешение, Арктика. Но суна особо следить ца до, со полностью оху юкъахь волуш ву шуна, полностью хӀара вопрос ду сан первоначальный дерг, потому что ас цунна тӀехь цхьа соьга влияние ялур яц царна, цхьа суна уьш бовза а ца бо, и самое главное, суна немцу мотт ца хаьа. Дика дӀадеша, вистхила, хӀун дуьйцу кхета а дуй. Цундела цхьа слабо, слабо хаьа суна немцу мотт. Цундела суна ца хаьа, но аша дуьйцург гарехь, пропутинский юй, хӀара дуй, важа дуй боху, да. Фашня ю-кх иза, самый настоящий фашист ю-кх иза, пропутинский елахь. И демократ елахь фашня ю иза, и коммунист елахь фашня ю иза, иза святой ши тӀам баьлла, ира яьлла йоьдуш елахь, путиница елахь фашня ю-кх иза, фашист ю-кх иза, любойнаг, любойнаг ас фашист ву боху. Путин санна ваг, Путин, цуьнан идеологи, цунах кхета а кхетий, поддерживать веш ву. Не хӀинца, когда щас это стало модно, всегда хилла, всегда Путин поддерживать веш, цуьнца Путин наш президент или Путин молодец бахьанаш буй, Путин поддерживать веш. Уьш шайга фашня ю-кх соьга, суна, для меня дуьхьа. Иштта-м ду. Я думаю, у нас ядерная бомба может только на месте взорваться. Ядерный чёрный ангел. У нас боху ду, хьо гӀаьскхи ву. Ас дуьйцуш дерг хийцаш ма ву я, тӀаккха. У нас боху ду, россиянин ву. Чёрный ангел боху. Ангел яр ма цуьнан Гилаеве ник. Так что, дуьхьа. Иштта ду. Дера са марша хуьлда шу, догӀий ма су марша. Так. Здравствуй, Кулбой, здравствуй. К сожалению, гражданин России, так как нет возможности иметь гражданство Ичкерии. Валлахи, биллахи, есть. Почему нет? Хьо хьан заставить вир хьо. Хьо хьан заставить вир. Охча язъеш хенахь. У нас ядерная аьлла язда. А? У России ца язлура вега. У русских ца язлура вега есть ядерное оружие. У нас боху, цара бохуш дерг тӀелацар ма ду ахь. Дохко вала цу хӀуманах, тоба де. Дала къинхетам бийр бу хьо, нохчийн къомо къинхетам бийр бу хьо, нохчийн къам дика ду хьуна, къинхетаме ду хьуна. Къинхетам бийр бу хьуна. У нас. ГӀаьскхи паспорт киснахь хилар, хьо россиянин хуьлуш вац цунна. Вай ямахь белла боккха мах россиянаш ца хилла. Цундела вайн гӀаьскхи паспорт хьаделча вай даг чохь вай деш дишчахьане, гӀаьскхи паспорт дала, вегахь ву яла, хьо вега вис йиш йолуш. А вот я, мы, наша русня ба волавелча тӀаккха уже всё, пиши пропало ден. Да, дика дац цунна. Да, яц, яц, хьуне дайна. Ну, ву яра Гилави, чёрный ангел яра иза, ангел яра цуьнан позывной. Иштта ду. Так, Кулбой вахийтар вай, дац, реклама ша улвела. Чёрный ангел яра. Чёрный ангел, так. Ну, Гилаевский дукха бу, Гилаевский бу бохуш дукха хилла. Кху Европе бу боху хьабаьхкина дукха бу, Гилаевский бу бохуш дац. Просто инзаре дукха бу. Гилаевин юххехь лаьттинарш, Гилаев гинарш, генар, да, Гилаеви гергал нахана гинарш. КВН чохь дара цхьа, Дагестанный команда яра моьтту суна, Махачкалинские бродяги олуш цхьа КВН чохь яра церан. Церан цхьаммо: «Это ты знаешь, кто?» Аьлча: «Мой двоюродный брат в Москве Филипп Киркорова видел», бара цо. Асан, мы говорим о демократии, не думая, что ты можешь меня критиковать за слова. Для меня привычно говорить «у нас», и мой ник никак не взят с гилаевского прозвища. Мегар ду тӀаккха, давай, дог ца догӀу со иза къамелаш дан. Гилаевский бу бух. Гилаевский, ага, понятно, понятно. Респект Украине от всех порядочных россиян. Привет из Москвы. Привет, Александр. Привет. Путин победил всех наших и ваших. Давайте не открещиваться. ХӀинца кхара хӀу гӀаьскхи вообще у России принято. Баркал, Муслим. Ангел, яра ангел, чёрный ангел, яца. ГӀаьскхи, Россия вообще Ӏедал, всю историю, цхьа жим любой церан аша история хьаэцча гур ду шуна. И цаьрга волуш хенахь, и цаьрга хьалаваьлла волуш хенахь, иза Дела хуьлуш ву церан. Всё, цара цо бохуш дерг хӀуъа а мегаш ду, вообще дуьхьал бовла мегаш бац уьш, дуьхьал дош ала йиш яц, даже ойла йиш яц. Чисто как Делан санна относиться до цара шайн короллан, президентан, туда-сюда. Ну и валар цуьнан нислой, я и гӀеллой, я цуьнан положение тишлой, всё. Цул буьйгӀий, цул гӀо саг хир вац. И ша йолу нехаш тӀе хьокхур ю, цуьнан гондахь мел болчара хьокхур, дин къомо хьокхур ю. Хьокхе, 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 и ша йолу нехаш раз, раз оле. ЦӀанлой, шаьш охьаховшош. ХӀинца и ду кхара долеш дерг. Путин, типа, победил и вас, и нас. Шайна а зе хила. Нет. Вы, русские, за Путина, вместе с Путиным и ради Путина, для Путина, для ФСБ уничтожали чеченский народ. Нет, русские, вы так просто не откреститесь. Вы, когда напали на Украину, это было совсем по-другому. Я всё прекрасно наблюдал и видел своими собственными глазами. Я всё прекрасно помню, как Крым, родная гавань, великая Россия, Владимир, собиратель земель русских, там третье, десятое, победил чеченов, уничтожил, как вас вы злорадовали, злорадствовали этому. Я всё прекрасно помню. Цундела, давайте не открещиваться от своего царька, да, давайте вместе вы понесёте. Вот мы, русские, за этого Путятю. Гудман нормальный пацан, вот правильно говорит. Вот до конца, до конца, до конца. Не надо заднюю тыкать. Давайте дальше пройдите до конца, да. Ну, чеченцы не за Россию, респект. Они если за Россию, то они не чеченцы, поверь, да. Поверь. Путлер террорист, Раша террористическая организация, русизм. Да, гражданчики, совершенно верно, да. Richtig. Так, ладно. Давайте, один шуг садоӀитас. Всё? Закончились, да? Троллики, да. Ну где вы, тролли, пишите. Что же вы так слабо, да? Слабовато вы, троллятина, да. Так. ХӀара ду хаза, короче. Да, и Кавказ-центр ма йоккха помойка хилла. Античеченский сайт хилла и Кавказ-центр. Доккха хӀума дац и. Буьйлуш хенахь, чӀогӀа шаьш, чӀогӀа къа де, нохчашна сагатдеш бохуш. И къамелаш дина. Абсолютно античеченский, нохчийн къоман зен-мел дерг дӀадеш ю-кх и Кавказ-центр. Хьалха президенташ вай болуш цаьрца, цхьа жимма раскрутить динийра иза дац. Алий-лай, вайна юкъахь хӀинца цхьа Кадыров ваьрий, гӀаскхашца бойла олий, цхьа ма дукха окъа агӀо бу бохуш берш хилла, вайна зен деш. Окъа агӀо бу бохуш берш вайна юкъахь ца хиллехьара, даже предательш, открыто болу предательш деш долу зе хир дацара-кх вайна. Открыто болуш. ХӀорш вайца бу бохуш кхаьа лелаш дерг. Инзаре хӀума ма ду хӀара. Инзаре хӀума ма ду хӀара. Инзаре. Просто, я АллахӀ Дела, валла, бехк бац шуна, валла, бац, хьераваьлча, укъа хилча кхуза дац, до того. Да, ну ничего. Чем труднее, тем интереснее. Дала мукъалахь, всё будет Ичкерия. Цхьа шеко яц, бывало и похуже дела. Йоккха помойка ю-кх хьо Кавказ-центр. Йоккха помойка. Просто помойка ларим цунах просто. Хьожа а оьхуш лаьттара яра зе деш помойка ю-кх хьо Кавказ-центр. Здравствуйте, пан Аслан. Зашёл из-за заголовка, что Кадыров хочет сбежать. Да, Игорь, абсолютно. Вітаю вас. Да, абсолютно так. Вывел бабки и готовится. Подготовил запасной аэродром в Иордании. Так, так, так. Мича вара иза, Шамиль, ты тут, Шамиль? Или по-чеченски ты не смотришь? Если тут, отзовись. Так, цхьа ду шуна. Вай уже 100 тысяч хуьлуш ву, 100 тысяч подписчики. 100 эзар. 100 эзар. Вайга дуккхана хир яра вай ваьккхина кхара. Новкъарло ца еш. Кхинаш санна Ӏад битахьара дац. ТӀаккха кхузахь суна цхьа язъеш, чохь ву, оцу Францехь Ӏаш цхьа накъост ву, цуно, 100 тысяч ву вай вовшах кхеташ. Оцу 100 тысячах ша вега марш вогӀур-кх шу. Юха 100 тысяч ма хиллехь хир ду, хӀинца 100 тысяч хилла кхин. Цхьа 400 висина вай. 400 виснехь, 300 виснехь висина, но кху стримехь хьал тӀекхета мегаш хуур ду вайн. Со яьржаш слухаш ю, кхузахьа вахо яьржина, хьал дуьйна да яьржина, цхьа накъост ву оцу Францехь Ӏаш. Со вуне а динарг резидент ву, хьаваийтина агент ву, хӀинца Рубати цӀа яхана, со цунна меттана хьаваийтина ву аьлла, иштта чукхоьссина цхьа аьшпаш бу. ТӀаккха оха наха цхьа а хӀума хууш бац уьш, цхьа а хӀума деш бац уьш. Абсолютно эр ду-кх ас, абсолютно. Оха нахах теша а теша, цу цӀахь болу нах тӀемаш беш берш. Кхаьргара гӀо хир дацара теша, кхаьрга цхьа хӀума дийр, цхьа аьтту бийр бацара теша бохуш, Ӏийна нах бу. Цу цӀахь байина, кхача би уьш хӀаллакбеш, бойуш, багбеш, сийна цӀе лати, кхара ничего ца деш. ТӀаккха со российский агент вуй, хӀара вуй, важа вуй боху. Соьга информаци хьаеллаьрий, ша вега Ӏаш ву таба-тебан. Шуна хала хета шайна лаахь, шайна лаахь хала ма хета. Но дӀа ца аьлча, со бехке а веш, со Закаевц веш, со агент веш, шу ша деш диканаш а хуьлуш, цунах гӀуллакх хир дац шуна. Потому что шу хиллаьрий кху бухахьа, дукха дерш, шу хиллаьрий, со Закаевех дӀакхетар вацара шуна. Шу дацара кху бухахь, суна ца карийра шу кхузахь. Вас не было. Дара иштта Facebook чохь цхьацца вега, эца Ӏаяд вара, кхин вара, Ӏаяди связи вийлара со. Ӏаяди связи вийлара, масийтта связи вийлара. Ну, я видел, он дистанцировался от меня. Не хотел он со мной общаться, не хотел разговаривать. Я пытался, я что-то, ну, я выяснял, вопросы задавал, конечно, хаа ма дезий, хӀара хаа деза, суна вообще хӀума ца хаьара. А Закаев полностью го бина кхуза Гамбургехь конференци, выставка йина, фотовыставка йина, Хьусайн Исхановс, цара массара а цу юкъе веллара со. А хӀора ша берш а наблюдать деш Ӏаш бара. Ага, со проверить вичахьана волуш ма вара. Просто Москва телефон туьгӀан, я Котар-Юрт дӀа а ца а туьгӀан, со просто ву я вац гӀаьскхашца, хила йиш йолуш ву вац, сан хӀара дог-ойла йолуш, всю жизнь хьавеана ву-кх со. Массарна а хууш яра сан дог-ойла. Именно поэтому суна чувала гӀерташ, вен гӀерташ, хӀуъа дан гӀерташ гӀаьскхий лелаш бара, гӀаьскхий, гӀаьскхашна бохк белларш. ТӀаккха оагӀойшан яздина российский агент туда-сюда, аз яздина, мила ву ахь вуйцаг, хьо вуй ахь вуйцаг аьлла. Жоп ца ло, дӀа а ца яьккхина иза. И шаьш яздинарг. Иштта со агент ву бохуш, кхузахь массаьрга а даьржеш лелла бу уьш. ТӀаккха хӀун ду цара деш дерг? А? Со-м къар ца валарний, цхьа жиммал окху юкъахь яздан хууш цхьа дӀавахана со. А, например, молодойнаг, сол жимнаг, ой, вообще дог дода, вообще массо а хӀуманах дог даккха хӀума ма ду хӀара. А общее дело ма дуй дуьйцуш дерш. ОагӀоши, иза-м агент вара, хӀана шай, оагӀоши там, под пяток там, или цхьа жижигалнаш дууш. Хьаваийтина агент вара иза-м. Бош, бош, массо а хӀума хаа хууш, контролировать деш, массо а хӀума га а гуш. Иза-м агент вара. А цхьаъ ю, тоже сох. ХӀун аьлла динарг агент вуй бохуш, кечаш яздеш, кхуза, мича яздинал. ООН-и, МООН-и шай докладчи еш ма буй. Хьаваийтина агент вара иза-м. Эру, человеческий судьба уничтожить е аш, саг хӀаллакве аш, дац, шен Дела шен дуьхьа цхьаъ дан араваьлла волу, къахьега араваьлла волу саг, просто аьхка иза агент яра аьлла, уничтожить яй, сийна цӀе хьаллатий. Вам какая проблема? Шу ма дуй кхуза бозуш, шуна шадерг хаа а хаьа, шу тӀом бина а ду, шу цу юкъахь гина а ду, шу Гилаевн сурт даьккхина ду, Дудаевн юххехь лаьттина ду. Конечно, на фото засветиться а деш, кхин а ду. Это и хӀумаш ду. Цундела вай хӀун дан дезий, нохчий? Окхара кхузахь дуккха а псевдопатриоташ бу шуна. Дуккха а хӀумма дийр доцуш, я хӀумма дан а ца деш, хӀумма дан ма ца диний, за всё это время маса организаци кхоьллина кхузахь? Алиш общественникаш, государство президиум ца юьйцу шуна. Уьш наха кхузахь къа а хьоьгуш, патриоташ болуш, белш. Мас хӀун дина, мас организаци кхоьллинарш, чтобы показать тхо кхузахь цхьа къахьоьгуш ду. И мас организаци экстремистский ю аьлла признать йина шу? Алиш просто интересно ду суна. Сайнагам юкъа яьлла-яьлла, цу тӀехула цхьа сом ахча а дегӀа даьлла, со счёт тӀехула, е даьлла, уже признать йи сайнагам экстремист. Со экстремист ву, террорист ву, иноагент ву, шпион ву аьлла вина. Шу мас вина алийша соьга? Суна агент вуй, иштта ваций, цо хаза ца олий, иштта вуй иза, иза Закаевн юххехь хилла вуй бохуш цхьа хабарш дуьйцу. А? Мас вина шу преследовать? Массаз мел 20 шо ду-кх шу кхузахь долу. О 20 шарахь мас организаци кхоьллина, и организаци шу экстремистский, террористический. Мас канал диллина аша, YouTube каналаш диллина, юьхь гойтуш, къа а хьоьгуш. Шадерг болх, некъ, дуьне, вахар охьадиллина, о тӀехь къахьоьгуш. Мас ву шу алийша просто? Просто суна хаа лаьара шу. Кхузахь къа а хьоьгуш, болх беш ду шу. Иштта Ӏовш бу, Ӏаш бу ваша дац. Во, егӀи мажош охьахецна Ӏаш бу дац. А, иза-м кафир вара. А, ваккха, иза-м хӀун аьлла, иза-м Делан дуьхьа, Делан мостагӀа ву иза. Э, жуьгташ ма ву иза, а, жуьгташ эцна ву иза. Ахча а делла, цара лелош ву иза бохуш. Болтать деш, бух боцуш долу, Дала ца магийна долу къамелаш деш Ӏаш. Дуккха а нах бу кхузахь. Дуккха а нах бу. Цундела, нохчий, кегий нах, вайна а шуна кхара шайн опыт юьйцур яц шуна. ХӀунда юьйцур яц? Потому что кхана цу опытах хьо цхьа саг хилла, хьан аьтту а баьлла, хьо дӀаводахь, хьан аьтту хилахь, это уже зависть. Дика ма дац, цхьа дӀавахийта йиш ма яц. Цундела иза а дуьйцур дац. Хьо бердагӀа водахь, делахь ма дика кӀант вара иза. БердагӀа ваха иза, ну, был нормальный парень аьлла иштта. ТӀехь чу хьовсур бу иштта цу бердагӀа. И всё. Цундела, кегий нах, кегий нах, всё сначала дан дезаш ду шуна. Организацияш общественный, государство, общественный организацияш йоцуш хуьлуш а яц. Гражданский общество юй. Цундела государство и цхьа президиум, цу чохь 10 саг бен вацахь, 20 саг бен вацахь, иза оккхал тоьаш ю, больше и оккхал тоьаш ю, уьш яц. На данный момент просто цхьа байракх хьалаьцна, цхьа саг хилчахьана тоьаш ду цига. Больше там, в принципе, йиш-м дуккха хӀума уьш, но достаточно. Вай общественникаш ду, народ ю метта яла йиш. Народ, народная власть ма юй вай. КхидӀа шу, вайн тӀе президиум хуьлийла иза, я президент хуьлийла иза, я депутат хуьлийла иза, вайн тӀе хаа еш ма яц и вай яра. О, спрос еш, хьо хьалаваьллий а, Дудаевс бохуш дерг ду вай шуна. Хьо хьалаваьллий, хьо къамел деш ву, хьан вула дукха вагӀарг. Хьо хьалаваьлла цхьа деш, айхьа бина болу болх бийца. Айхьа дина долу хӀума гайта, хӀинца кхуза хьа а веана, нахана цӀераш кхуллуш, нах уничтожать бойтуш дац. Тахана со Россия дӀавелча, а кхара массара эвлел дац, дукхачу наха, кхуза чӀогӀа патриоташ болуш, чӀогӀа дика нах болуш, суна заявленеш делла. Закаевара делла, кхечара Закаеван дуьхьал болчара делла, суна заявленеш делла, массара суна заявленеш чу диттан дац, со гӀаскхаш хьаваийтан ву третье десятого. А со Россия дӀаваллаьри хӀун хуьлу цунах? А, со уничтожить воккху, со пыткаш йо суна, со вуьй сийна цӀе латайо со. Ахка там гӀуллакх, массарна кайф гӀуллакх, а хӀунда хуьлу? Потому что, ну, вылез какой-то выскочка. Хьан юкъа а ваьлла, цхьа хӀумаш дуьйцуш ву хӀара. Хьо мила ву вообще, со кхузахь уже 20 шо ма ду Ӏаш волу. Со кхузахь Ӏаш ву, со ву кхузахь босс. А ты тут пришёл, тут рассказываешь. Вот иштта приблизительно положение хила иза кху нехан. Иштта представление. ХӀинца а тӀаьхьа дуьйцу Закаевца вара иза. Ва шу хиллехьара хӀинца хир вацара со Закаевца. Шу дам дацара, шу карадеш ма дацара, буьйсан дийнахь фонарик эцна араваьлча а даже караеш ма вацара. Я каравича объяснить дан, я кхета ван, хьадийца хӀума олуш дацара. Цундела кегийчу нахе боху ас, кегий нах. Акхар ву а дуьйцур ду шуна. ЦӀена даг чохь, шайн Дела шен дуьхьа, шайн къоман дуьхьа къахьега лууш дуй шу? Цхьаьннига ла а ца дугӀуш, шаьш шайн корта дӀа а бетташ. ДӀа ца бича вукху хир дац шуна, кхара цхьаммо дуьйцур дац шуна. Ас дуьйцур ду, сайна мел хуург. Ну, оцу хӀуманах лаьцна, вайн шун атта хилийта. Вуьшта шаьш шишкаш йохуш, шайн корта дӀа а бетташ, потихоньку шайн опыт шаьш набрать ца йой, шун хьала цхьа передать я знанеш, хӀерий, важий, ну, во-первых, не доверяют, а во-вторых, бисана бац, байъана. Реально берш ша гӀазкхаша вычислять беш, почти шаверг вийна. Почти шаверг, шайга вийлуш верг вийна. А биснарш, ну, вийча, ца вийча, ну ладно, дӀавита, всё равно от него толку никакого аьлла. Битнарш бу. Уьш бу суна даржеш, дац? Ал, хӀун а динарг, со иштта вуй, вуьшта вуй бохуш, къамелаш деш. Поэтому хьал шен гергарлаш чохь волу, вашасий, шичасий, дасий йина йолу заслугаш ша цхьаъ динийра бохуш, и хӀума ша дуьйцуш Ӏаш бу. Цундела со и хабарш ма дийцахьара аша, дукха дагӀарш. Суна кӀордина, кхийдий шу, шу санна ӀатӀий йиш йолуш вара со, оцу Facebook чохь цхьа страница хьаийллина, цу чу наггахь хӀума яздеш, сайн ӀатӀийчарна волара со. Кхийдий шу, и тӀера долара суна. Результат еш хилча, нужно пахать. Ну, кхийдий шу, что шу иноагенты, хӀу яра иза, экстремисты аьлла, цӀе яккхийта, цхьа жима къахьега деза. Кхийдий шу, къахьега. Нах ца буьйцуш дуй, иштта вуй, ваийтина вуй, Закаевц хилла вуй. Валла, билла, вац со-м Закаевц хилла. Закаевар, о некъ дӀагӀо моьттуш, о некъа тӀехь хилла ву-кх со. Закаевар муьлха бу ма хиллехь, со дальше сайн некъа тӀехь дӀавахана. Уьш параллельно бохуш хиллийра некъа тӀехь. Суна уьш нийса некъа тӀехь бу моьтту. Уьш параллельно хӀара некъ фейковый, симулякр йина, иштта хьабохуш хиллийра уьш. Со хаа ма хиллехь, со йистах велар, ца велар, дукхахберш санна вист ца хуьлуш. Ма ша дег довза а довзийтина, массо а агӀо дӀа а довзийтина. Сайн ала меттиг буьтур боцуш. Дуй? Сайн цхьана а сега, делахь, ледар хьойзаро я иза ца дира аьлла. Ну, всё равно карам бохуш, дуьйцуш Ӏаш бу-кх уьш, дарж деш. ХӀара дуй, вуьшта дуй бохуш. Цундела нохчий хьала хийцалуш ду, но окху наха, короче, ничего, хӀорш врагам враг ву, врагам враг ву. А вот бесполезный саг вуй, иза такой же враг ву-кх иза. Цо вен ца вуй хьо непосредственно, мотт а ца туху цо непосредственно. Но цо хӀумма ца дара хьо цунах теша а теша, Ӏаш ма, лаьмнашка Ӏаш беш, хьуьнашка Ӏаш беш, иштта Ӏаш ма вара. Окхаьрца цхьаъ дийр ду моьттуш. Ваша ахчанаш гулдеш, создавать деш, моттарш лелош. Моттарш юй иштта, видимость лелор. Цул опасный, цул вон хӀума дац. Моттарш лелор дац. Цундела агенташ, суна агент мел бохург, я шайн бух бала бе, я шайн бала бан бух бацахь, ӀатӀий шаьш долча. Кхийдий шу? Потому что суна шу, сох шун бала бан бух бац, со гӀаскхаш вайтана ваьлла. И цхьаъ ду. ШолгӀа дерг, нагахь санна шаьш цхьа специалист ду боху шаьш, Ӏаш шу далахь, шу вообще специалист дац шуна. И кхаъ бу шуна сан шуьга баккха. Вообще специалист. Шуна вообще хӀума хаа ца хаьа шуна. Вообще шуна цхьаъ хаа моьттуш. Со кхузахь ара а ваьлла, валлахӀи, оцунна цхьаъ хаьа, окхунна цхьаъ хаьа, хӀара цхьаъ, окхо цхьаъ дийр ду бохуш. 90% абсолютно кхеташ дац шу вообще кхузахь долу ситуациях. Разобраться дан шу кхетам бан я желание яц. Потому что разобраться дан волахь, кӀорга чу ваха веза, кӀорга чу ваханчул тӀаьхьа юхавала меттиг бац. Здесь дорога только в одну сторону. Назад пути. И вы это знаете. Шуна дукха хӀума гина, суна ца гинарг гина. Цундела шайн тихо, мирно, да, цец. А, ваийтина вара иза-м, иштта вара. Главное, вот, меттах ма яккха система. Метта дика дӀа ма нисделла, всё, оставьте нас. Иштта Ӏаш бу. А кхунах хӀума хир дац, нохчийн къам развиваться дан дезаш ду, нохчийн къам дальше даха дезаш ду. Иштта хьал ду. Ца кхоьллина цхьа хӀума а кхара. Дера ца кхоьллина, гражданин Ичкери. Цхьа хӀума дац кхузахь. ТӀетовжуш, хӀара ду кхара аьлла, хьалаьца, дӀадахьа. Цхьа хӀума дац, хӀара ду аьлла. Вот, есть президиум, власть. Ну, уьш бойуш, реально преследовать беш, реально бойуш нах бу уьш. А гражданское общество меттах яла ма еза, нах болу меттах болу, царна тӀом бина, ну, важа Гилаевец юххе лаьттина, ну, хьал важа, там, Басаевец сурт даьккхина, ну, хьа а баьккхина, оцу охьаховшан къамелаш деш Ӏачул, делайте что-то. Нет, это всё, фишт-фишт, иза дӀаваккха, да. А, нет, цуьнан маж гира хьуна, маж дӀа ма яьшша цо. ДӀаваккха, дӀаваккха. Саг вацара иза. А, иза гина, дӀаваккха, цуьнан очкеш ца гина хьуна, лергаш дӀасадахана. ДӀаваккха, да, балдаш гина хьуна цуьнан. Иштта Ӏаш бу-кх дац. ГӀарчӀ аьлла, да, соьга хьийжа а ма хьийжийша тӀаккха. Шаьш реза боцурш, да, дӀадуьллуш, эренца просмотрш еш, да, ма еш, витийша со волчу. Доккха хӀума дац, ю, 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 дац, и хӀумаш. Да аьлча, кхин хӀун дуй, хьал цхьа лакхара хьовса гӀерташ, лакха тӀера охьахьовсуш гӀерташ. ХӀун леладо хьо, типа, хьо мила ву вообще, хьо ва мила ву? Со ву шу вег, хьо вег ву со, кхидӀа хьо вег. Хьо санна нохчий ву, да-наний нохчий долуш, сайн къоман са а гатдеш, хьо вег ву со. КхидӀа кхин хӀума вац. Иштта хӀумаш ду-кх, короче, доцца аьлча. Кхара и дуьйцуша, и даржеша, кӀордина хьалха яьржинарг ю ас, ас чу йиллина шуна, сан YouTube тӀехь ю, Муса бохуш ву иза. Муса яра и цуьнан цӀе, аш цхьа вахен. Цхьа специалист ву-кх цигахь, большой специалист, да, в области. Но абсолютно нагло лжёт про меня. Просто нагло. Цунна ца хаьа, хӀунда дуьйцурш, охьаховший. Хьо иштта вац, хьо вуьшта вац. ТӀаккха ша тӀе тӀебогӀу бехк ма билла, сайн хӀумара дийцар дац, просто наболело баьхчун тӀе дац. А тӀе а вогӀий, брат, хьо бен ван а ма вац, хьо мучу вокъу, эхь хетийти. Юхаваьлла хьуна меттиг ца буьтуш, эхь хетийти дац, уже оццул хьостий хьо, айвой, вазвой, ша дерг дой. ТӀаккха гӀортанчу гӀап олий чу а гӀой, ши ког охьахуьйцу. Вай, ванах хӀара хаьттина аьлла хӀума доцуш, гӀортан хьал ма вела, дика ву со а баьхна. ТӀаккха охьавуссур вацара хьо иштта, со букъ лазар, со гӀелвелла, со хала хир ду суна. ХӀан, хӀума дац хьуна, чӀогӀа дика къан тохабош коьрта хьуна куьг гӀортан чохь. ТӀаккха тӀера кхуссий чу вогӀийта. ТӀе таӀа ел кхузара олий. ТӀаьхьа дерг баам бо. Ва гӀиллакх даций, хӀун яа динарг даций, хӀун яа мин яа динарг. Шаьш использовать ца ван хьо враг хуьлуш ву шайга использовать ца велча. Со ма вайша использовать, аса гӀаскхашна дуьхьал цхьа болх байша со а вити. Давайте работать вместе. И всё, кхин хӀума ма ца боху. Но бийр болуш бац, окхара хӀинццалц ца бинарш. На молодёжь одна надежда. Кегий нах, мехкарий, кӀентий, шуьга ю шуна надежда, шух бу шуна ша болу тешам, шуьга бу шуна надежда, массо а хӀума, шу ду шуна и пачхьалкх дӀаяхьа йиш. И дӀахӀуттар йолуш ю шуна и пачхьалкх. И йина шуна и пачхьалкх. Оцу вай президиум, и Ӏая ду, и кхуллуш дуьйна дӀа цу юххе лаьттина ву шу. И кхуллуш дуьйна дӀа полностью участие принимать дина шу. 90-е годы и общенациональный съезд, конгресс чеченского народа хилла-кх вай, ноября, 25 ноябрь по 27 ноябрь, шин дийнахь, кхаа дийнахь, лаьттина-кх цигахь иза. Ша йолу республики, вай представитель, ша берш хьа а баьккхина. Цу хенахь Советский Союз ю шуна, ша дерг ду шуна, и ша дерг ду, и организовывать деш цу юкъа, и ша йолу, и юм контролировать, и организовать дина. И Ӏаяд и дийга ву-кх. С первых дней лаьцна. Вот цуьнгара опыт, за всё это время, со хьавеана 10 шо ду кхуза, цу 10 шарахь цхьана дийнахь, цу Ӏаяд соьга елла йолу информаци, цуьнца дина долу къамел, толки пайда болуш. Цхьана дийнахь хилла-кх цу 10 шарахь ас кхузахь лелаш кху юкъахь кегийрхой, оцуьнца къамел деш ву-кх. Цхьа хьаелла информаци яц, я хууш кӀад дац, я хьаолуш хӀума дац шайна хуучо. Идиш шу, цундела оцу и вай Ӏедал ду шуна. Вай законный бух болуш Ӏедал ду шуна иза. Грамотный а болуш, дог лаш а болуш, цӀена а болуш. Я это проверил на своём личном опыте. Шуна кхин проверять дан ца деза шуна. Идиш шу, оцу нахана, молодёжига боху ас. ЙоӀ ерг, кӀант верг, эхь хета а ца оьшу шуна, кхера а ца оьшу шуна. Цу Ӏаяца цхьанна а дега шу сдать дийр дац шуна. Аса а дийр дац шуна. Соьга яздан а мегар ду шуна шайна Ӏаяде связи долу я, связи яц а, я эхь хета. Хьан гулла а лой, вай пачхьалкх дӀахӀотто езаш ю шуна. Пачхьалкх хӀинца дӀахӀуттар йолуш ю шуна. Шо даьлча, ши шо даьлча, кхо шо даьлча. Вайна кхин а хан езара, вай вовшахкхета, вай молодёжа, ша берш а гӀарчӀехь дӀахӀиттабан. Потому что вай кадраш ца хилахь, дӀахӀиттабан вай нах ца хилахь, бардак хир ю. Хиъна шу? Эццара, кхузара, кхузара хьал, гӀаскхашна бохкабелла ши, ахчанах Ӏехабелла ши, цара иштта аьлла, юха а хьа а баьккхина вайн палбийр бу. Шун надежда ю шуна. Давайте, собирайтесь, организовывайтесь. ГӀарчӀ дӀахӀитта, шу хир йолуш ю шуна и пачхьалкх. Кхин цхьанне яц шуна иза. Молодёжь, шу ю шуна иза. Кегирхой, йоӀарий, кӀентий, 100% шу ю шуна. Никого кхин хозяин ван а вац шуна. Ша вега а воккханиг лийр ву шуна, кегийчарна дуьсур ду шуна. Шу ду шуна, дӀадахьа дезаш дерг шуна тӀехь ду шуна. Шу надежда ю шуна, вай къоман. Иштта кегийчара дӀакхехьа а ду шуна. Всегда жимачо воккхачуьнга ла а дугӀуш, кхетам болчуьнга, шен дӀадаьхьна ду, ша опыт набрать яллалц. Опыт шен Ӏамма Ӏаьмна дальше ша дӀагӀуш. Так что шадерг дика ду шуна, шадерг Ичкери а хир ду шуна. Дала мукъалахь. Религиозный секташна шайн гӀаскхашна санна новкъа ву демократи юьйцуш волу нохчо. Да, совершенно верно, совершенно верно. Абсолютно так. Потому что и вай религиозный сект шайин, и цхьа группа шина, цу юкъе ма нормально цӀена нах бу цу юкъе, даггара, искренний болуш. Царех къахета суна, потому что и обман ю иза, обман ю цара лелош ерг. Цхьа я халифаташ, я малифаташ, и шитталур яц. Иза я а яц дуьнен чохь цхьанна а. И хӀотта и дуьйцучунна хаа а ца хаьа, и самое главное. Просто со вот, со ву-кх, со король ву шуна, со эмир ву шуна, я тхо охьаховш, а цунах вукх ма ца хуьлу. О дуьнен чу взаимодействовать дан деза, просто интернет йизи вайн. Йизи интернет цхьа хӀума дӀадуьйцуш дац кхин кху дуьнен чохь. И интернет хир яц кхой, просто вай. Цхьа кхин хӀума дан дезаш дац, и машен ца юьйцу вай, компьютер, цхьа хӀума, ничего не будет. Абсолютно ноль будет. Это самоубийство ю иза. Хьоьга хьан йолуш, хьан государство, хьайн государство чу хьайна ма-тов дин леладе, наха новкъарло ма е. Твоя свобода заканчивается там, где начинается свобода другого человека. И дерг, кхидерг хьайна луург де, но нахана ахь новкъарло еш яц. Хьайна лаа Ӏуьйкар вати, шин лерг тӀехь латта. Цхьа проблема яц. Хьан пачхьалкх ю иза. Хьан нохчийн мотт буьйцу, хьан президент нохчи ву, хьан парламент нохчи ю, хьан полици нохчи ю. Царна тӀехь лаьтташ цхьа да вац, гӀаскхаш санна управлять беш. Давай там онкологию йо вай, давай царна образование уничтожить йо вай, давай царна коронавирус йо вай бохуш. И хӀумаш леладеш цхьа да вац. Чисто хьан пачхьалкх ю, хьан къам ду иза, хьан мохк бу иза. ВагӀа, кто тебе мешает? Нет, цхьа бред юьйцу, о, къаьде. ГӀаскхаш юьйцуш ю иза. ГӀаскхаш юьйцуш ю иза. Видишь, хаа деза иза, кхета веза цу хӀуманах. Салам маршалла ду соьгара, Аслан. Массарна а де дика хир вац, цундела тергал бан а ма бе. Дика хилалур вац, цундела тергал ма бе. Шамсат, Делера салам маршалла, марша вогӀийла. Лане тергалам вийр вацара ас, Алла Дудаевий, оцу Facebook чохь массий друзьяш болуш, ша дерг долуш, аш ши язйича, те хьо вуй, хьо вуй ца аьлча, ответить ца деш, аса шай лакхарашта охьаховшуш хир бу кхош, кура ма бай аша. Цундела ас эр а ду ала деза, ца аьлча вер вац. Кстати говоря, Шамсат, суна хьо мила ву хиира хьуна? Хьайна ма-тов лечкъара мо хьо, хьо мила ву со тӀаьхьакхиира хьуна, дац? Так что всё будет Ичкерия. Так что будет, всё будет Ичкерия, да. Да хӀума аьлча, хала хета дац, о, суна иштта элира, вуьшта элира. Ва еш йолу вас гуш яц хьуна. Деш де гуш дац. Причём, наоборот, суна моьттара со кхуза хьа а веана, кхузахь Европе хьакхаьчча хенахь, ша вега, короче, гӀарчӀаьл шен къахьоьгуш ву, тӀаккха со юххе хӀуттур ву, сайна хуург, сайн желание, гӀарчӀаьл ас дӀакхоьхьур ду, суна накъостий хир бу, со лара а вийр ву, со кхета а вийр ву, суна ша йолу уьш йолу информаци, любой хӀума хьалур ду, дийр а ду, туда-сюда бохуш. Иза хилира чӀогӀа генара хӀума. Хьоьца вега тӀехь хьуна хӀума ала гӀерташ хилира кхузахь дац. Хьо теша а теша, Ӏа гиъ ваьлла лелийнарг, хьо къаьхьа де, короче, баьхьарг дац, кхалам, арам дӀаваккха, арам, короче. Со ву крутой, варам, дӀаваха вахийта веза, короче, вара. Иштта хилира ша дега дац. Да, век живи, век учись, дела. Ну, цхьа хӀума ду вай дика, сех Ӏема вай хӀуманна дац, сех тӀаьхьакхуьу вай. Делан къинхетам. Сех-м дацара ара бакъдерг. Ва алейкум ассалам. Чу мел веанчун дела. Иштта хӀума ду-кх. Так что всё нормально, ша дерг Ичкери ца хуьлий. Тогда тӀаккха отписаться дан мегар ду шуна, дац, Ичкери хир ду шуна, Дала мукъалахь. Ца хила йиш яц. Ца хила йиш яц. Так что, Шамсат, хьо мила ву суна хиира хьуна, дела. Нохчи ю, юй, нохчий, суна кӀант хӀума хӀоьттира, ну, хӀума дац, йоӀ хилча. Ва Ӏалайкум салам. Так. ХӀун ду ахь, Шамса? ХӀара за Ливерпуль бохуш, американцаш ца безаш. Ливерпуль никуда йина кху американцаш безаш ван. Мила ву со, Аслан? ДӀаэла иштта, я цӀа ца гӀуларе хьо мила ву, ас эр дац соьга хьо мила ву. Ну, со хиъна хьо суна. 100 процентов хьо хаьа суна. Ну, 100 ца олу ас, 99 процентов хаьа суна хьо мила ву. Так, мила ву со тоху. Американ бохуш. Со ца кхета хьо боху, американ нохчий ю. Америке нохчий ю. Америке шорта дӀагуллуш бу, дика а ду. Давайте английский Ӏамабе, особенно молодёжь дуй, вы нам нужны. Вы себе нужны, вы своему народу нужны. Шайн къоман уьш ду шуна шу. Шайн махкан уьш ду шуна шу. Мои отключить. ХӀун динийра цо? ХӀун яздинийра цо? Отключить. Хьалателли хӀинца? Ай, отключить ма яра. Мат язйира цо, оскорблениеш язйира цо. Дукха вагӀаг. Хьалате иза? Иза хьалаталахь хьайга наг санна. ХӀун де ахь цунна? Или ты на время отключил? Дала мукъ лахь, Дала мукъ лахь, Шамсат. Подписчик. Старый, причём подписчик, да. Иштта дац. ГӀан гой а хӀуманна тӀехь ма кхуьуьйту со, Шамсат, сразу ца кхиа дац. ХӀун хир ду хаьий шуна? Ас дӀа олу шуьга, хӀинца. Трампа президент вийр ву шуна. Дала мукъ лахь. Трамп президент ма ваьллинехь, вай президиум дӀакхойкхур ю шуна. Уже цигахь болчаьрга кхузара дӀакхайкхина, дӀа движение хир ю шуна. ТӀаккха вай государство, вай пачхьалкх тӀелоцур признать йийр ю шуна. Вай пачхьалкх тӀе ма лаьцнехь, гӀаскхашна тӀехь кхел йийр ю шуна. Вайна динарг, украинцашна динарг, массарна динарг. И в конце концов, кхел йина вай цӀа а дахана, вай президент, парламент хоржуш, вай харцчӀара хаза а дехаш, маьрша а дехаш, дика а дехаш. ДегӀар ду-кх, новый этап хир ю-кх. Просто страшно, просто чӀогӀа. Дала мукъ лахь, Дала мукъ лахь. Очень старый. Ну да, молодой я вац со. И подписчик вац старый, и сам ты не постарше меня будешь. Мегар, Дала мукъ лахь, гражданин Ичкери. Оцу ас сайн стрим дӀаерзайо, шуна массарна Дела реза хуьлда. Муьжги бу, каглур бу Дала, Дала мукъ лахь, гражданин Ичкери. Оцу ас сайн стрим дӀаерзайо, шуна массарна Дела реза хуьлда, Дала мукъ лахь, кхана йиш ма хиллехь, гӀазкхийн маттахь йийр ю вай стрим. Шу массеран Дала аьтту бойла, Дала Ӏалаш дойла. Шадерг Ичкери хир ду, Дала мукъ лахь. Ӏадика йойла, марша Ӏойла.